Mālō, ʻe siʻi kau taʻahine eni ʻo e ʻapi ko Kulipolo, ʻa e faʻē eni ka ko e kui ʻa Christina ʻoku siʻi lava mai, fai e kiʻi fakapale ko eni. Te tau hoko atu ki he ouau ko ia ʻo e pekeʻaho, ʻa ʻoku ou kole atu kiate kinautolu ko eni ʻoku nau ngāue ki he keke ko eni ʻa Justina, mou kātaki mai ki muʻa ni. Ko e keke ko eni ʻa Justina ʻe tutu ia ʻe he ongo faʻē huki, ongo faʻē huki ko eni ʻoku ʻi muʻa ni, Toni pea mo Fīnau, naʻa hanga ʻo toto ʻa e keke ko ia ʻa Justina, ka ʻi ai ongo faʻē huki eni kaukaua pea mo fakaʻofoʻofa. ʻA e ongo faʻē huki, ʻoku hoko pē ki he taimi birthday ia ki he ongo faʻē huki ko eni ʻo talavou, ʻo fakaʻoiʻoi poa. ʻO tutu moua. ʻIa. ʻAi haʻo kiʻi fakaʻamu, kapau te ke ʻi ai haʻo kaumeʻa fakaʻamu ʻe leva heni. Toe ʻai ke toe kiʻi leʻo lahi ange. Toe fakaʻosi ai pē taha, pē taha, ē? Toe, ʻai ne, toki hono pē ʻaho. Manatu e tau ʻa taha, it never come back. ʻO tau ʻa taha. ʻIo, Faifekau. Ko au te u ʻalu atu ʻave ki he. Ready? Wait for the camera. Look at the camera. Fakaangaanga atu ena. ʻOi. Ke ke ua vie, ke ke ua vie, toe ke ke tā. Mālie, mālie. Pese na last. ʻE 501, ko e tau kiʻi taimi ko eni, ʻe ʻai ai e kiʻi mista. Ko e fakamolemole, fakamolemole. Ko e kī ko eni, ʻoku foaki ko eni ʻe he ongo mātuʻa ki he kiʻi taʻahine, ko e taʻahine ʻe ouau mahuʻinga. ʻE ouau mahuʻinga. Ko ia ʻe hoko atu leva ki he ouau ko ia ʻo e kī ʻo e taʻu ʻa taha, foaki e kī ʻo e taʻu ʻa taha ena ki he kiʻi taʻahine ko eni. ʻOku kātaki mai kimoutolu ko ia ʻoku fai ʻa e ouau ko e polokalama ko ia, ʻo na foaki e kī ko ia. Masiota ʻInoke pe kui fē. Mālō ʻaupito, tuku pē muʻa ke fakahoko atu pē ʻa e foaki kī ʻo e taʻahine birthday. Te mau kamata pē ʻemau himi fakafāmili, pea ka hili ia pea hoko atu pē ʻemau ngaahi lea talamonū ki he taʻahine birthday ʻo toki foaki leva ʻe heʻene tamai ʻa e kī ʻo Sostina. Ke tau fakataha. ai ʻa Sustina mei he ʻaho hono fāʻeleʻi. Start with me. It's only me was there. And Sustina, ko eni pē ʻa e ʻaho naʻe ngaohi ʻe Sihova ke tau fiefia pea mo nekeneka ai. We wish you a very happy birthday with your little brother. This is his dog. And I wish to continue his blessing upon you. Happy birthday. I love you so, so much. Sustina ʻIloa. My sister, like you, it's such a wonderful gift. You mean the world to me, Susie, and I'm so grateful to have you in my life. The many things you've done for me, all the times that you were there for me, thank you. Even though I might not say I appreciate all you do, richly blessed is how I feel having a sister just like you. I love you, Susie, and I wish you all the best in the future. Sustina, happy birthday to you, my big little sister. You are the most special person in my life. You were my first best friend, my first sister. Well, I was your first sister. But Susie, I can't thank you enough for everything that you do for me and your siblings. Sustina, we all love you so much, and we look up to you so much. We look up to you with admiration, with so much respect. Everyone, my big sister here, she's the best example of how you should live your life, live a godly life. I am so privileged to have you in my life, and I'm so privileged to have grown up with you. Susie, may you continue to keep God in the center of everything that you do, and that you continue to live out His word each and every day of your life. I love you so much, Susie. Thank you. My dear Sustina, when I look at you, I see my past, my present, and future. I see the journey of great sacrifice, hardship, trials, and pure blessing. It is no secret to you, family and friends, that I carried this young woman at the age of 16 years old. And I remember when I started the journey, my head was in my hands. But today I hold my head up high as a proud mother because of God's great love and forgiving and gracious love. This key represents our journey of faith and limitless doors that our Lord Jesus Christ will continue to open for you. So walk by faith, my child, and walk in Christ. We love you. Amen. Sustina ʻIloa Helotu Sule. Ko e ʻaho fakakoloa eni kiate au. Ko e tāpuaki kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki ʻa e moʻui hotau kiʻi fāmili masiva. Sestina, ʻoku puli ʻa e ʻamui he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pehē ange mai, ʻoku lava ke fahiʻi hoku loto, ka ʻoku ʻafio hifo e ʻOtua ki he fiefia ʻoku ou maʻu. Sestina, ʻoku ou fakamālō kiate koe ʻi he talangofua kuo ke fai. Taʻu eni ʻe 21 ʻeku tauhi naʻe fai kiate koe. ʻIsa, ko e konga pē ia ʻo e tauhi. Sestina, ko e peseti pē ʻe 20 naʻa nau tauhi ʻaki koe. Ko e peseti ʻe 80, ko e tauhi ʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa ke mokosia. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa ke fiekaia. Fakafetaʻi ko e ʻOtua, lahi ʻene kelesi ke ne fakakoloaʻaki ʻa e hala fononga ʻoku ke aʻusia he ʻaho ni. Sestina, ʻoku ou talamonū atu kiate koe ʻi he hili ʻeku lea ko eni, ʻoku ke maʻu ʻa e tauʻatāina kakato ʻi he moʻui ke ke fai ʻa hoʻo fili. Sestina, ʻoku ʻi ai e fakaʻānaua ʻa e Saame ki he talavou pea mo e finemui. 119 ʻo e Saame, 9 ʻo e veesi. ʻE fakamaʻa ʻe he talavou hono hala ʻi he hā? ʻI heʻene tauhi ia ki he hoa pea mo ʻene folofola. Sestina, ko e fakaʻānaua ia ʻa e punake. Fakaʻamu hoku loto ke ke hangē pē ko ia. Moʻui pē ke taau ke fai fatongia lelei. Heiʻilo naʻa fakatokangaʻi koe mei langi ke ke hoko ko ha ʻofefine ke pōlepole ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sestina, ko e kī ko eni ʻoku ou pukepuke, ʻoku ou foaki atu kiate koe. Ko e kī ko eni, Sestina, te ne fakaava pē ia e ngaahi matapā ʻoku faʻu ʻe he tangata, pea ke hū ki loto, pea fai hoʻo fili ʻi hoʻo tauʻatāina. Sestina, ko e kī ko ē naʻa ku foaki, naʻe ngaohi pē ia ʻe he tangata ʻo ne fakaava pē ʻa e ngaahi matapā ke tau lava ʻo hū ai. Ka ʻoku ʻi ai e kī ʻoku toe mahuʻinga ange ʻi he moʻui, ko e folofola ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ngalo ʻiate koe ha ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku akonaki ʻoku fai, manatuʻi ʻeku lea ko eni. Naʻa mo ha toe matapā, mo ha toe holisi, toe mālohi ange ʻi he fonongaʻanga e moʻui, ʻe avangi ʻe he folofola ʻa Sīsū Kalaisi ʻa e matapā ko ē. Pea te ne fakatauʻatāina koe ʻi he fononga ʻoku ke fai, ʻi he fonongaʻanga e moʻui. Sestina, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻE tauʻatāina ʻo fai ʻa hoʻo fili. Ko e fakaʻosi ʻeku lea, ka ke ʻalu pē ke faingataʻaʻia, Dad is always home to welcome you back. But the choice that you make, Susie, that's the journey of your life that you will continue straight after my speech. I love you so much, Susie. ʻOku ou tuku atu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he ʻofa mo e tauhi ʻoku ne fai ke u aʻusia ki he taʻu 21. Mum, Dad, Nena, Piekina Siʻi, Latu Siʻi, Azariah. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki homau kiʻi mata. Mum, Dad, mālō e tauhi, mālō e ʻofa, akonaki. You were right, Mum. You bared me at a young age. You carried me all these years. And yet we are here today. You both have fed me, clothed me, disciplined me, and showed me love. There's never been a time where I felt lonely, and I give thanks to God for you two. Mum, Dad, ʻoku ou fakamolemole, Dad. I know I'm 21, but I'm still your baby girl. Naʻe ʻi ai pē ʻa e taimi naʻe fuʻu lahi e kole mo e fiemaʻu. Masiva e nima. Ka naʻa mo ngāue lahi pē ke u maʻu e meʻa kotoa ʻo e māmani ko eni. Dad, te u toe foaki pē ʻa e kī, the key of freedom. Ke ke fiu au he nofo mo koe, Dad. I'm not sick of staying with you. I still wanna spend your money. Still wanna be by your side. So please, Dad and Mum, take this key back. I am grateful, so blessed. Please continue to take care of me, look after me, and guide me. I'm still a lost sheep. I still need my shepherds. But I will keep the Bible and the hymn, 'cause I know that is the key to life. ʻOku ou ʻofa lahi atu. Ko kata ko Pastor Sima. Taʻahine maʻulouau, mahuʻinga ʻo e birthday. ʻOku ou ʻaupito kiate au e lea naʻe fai ʻe Lekina. Pea moʻoni. Naʻe fou mai e fāmili ko ē he ngaahi maʻi hala. ʻO ne tau lea Tonga naʻe huihuia. Naʻe mai mei he taʻahine. Fakafetaʻi ʻa e hanga ʻe he ʻOtua fakatoetoe mai. Mole siʻi kātoa. Mole ʻa ʻInoke. Mole ʻa Paulina. Toe pē. Naʻe hoko e kui ko ē ko e fakanaʻanaʻa, ko e tokoni ofi ki he langi. Naʻe faingofua e ako ʻa e faifekau. Ina siʻi e pea fakamatala e ako. Ako ni mai. Hā fua ē he kiʻi loto fale. ʻOku ou fie lau ʻa e ʻikai fie mavahe ʻa Sustina. mei ho tafaʻaki. He ko koe ʻoku lahi taha ʻene ʻaʻau hoʻo peesi. Mālō atu. Langi Kolisa, pehē ki he fānau. ʻO fakafofonga atu e kotoa ʻo e kakai ʻoku meʻa. Mālō e tau. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne tāpuakiʻi. ʻE, mālō. Mālō. Ko e lava ia. ʻAi tau ʻo ʻau ke ke ʻau. Taha ia e mahi ʻo ʻau, ʻau ʻi ngā ʻo ʻau. Ko e fakamahuʻinga. Ko eni kuo toe foaki pē ʻe Sustina ʻa ʻene kī ki heʻene tangataʻeiki. ʻOku fakamahino ia ko e sīpinga ia ʻo e tauhi lelei. ʻOku ʻikai fie mamotu pe mavahe pē mei hono tafaʻaki, kae hokohoko atu pē. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku fiemaʻu ke ʻai e ngaahi ʻīmisitā. Ko e taimi eni ke fai ai ʻetau ngaahi ʻīmisitā ʻi he ʻaho ni mo e taʻahine, e fefine birthday ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi kuo lava e ngaahi ka, ko e kalanga ia. Mou meʻa kimui ki he fuʻu ongo tēpile ʻe ua ko ē. Ko ʻetau hangeki māmālie pē he pō ni ke ʻauha, pea tau toki mālōlō ki ʻapi. Ka ko ia, ʻoku ou kole ange ki he 501, 501, fakamolemole, tuku mai ha kiʻi fasi. ʻOku ʻi ai e ngaahi lisi heni, ʻetau fakahokohoko pē ki ai kae vave ʻetau tokanga ko eni ki he ngaahi kā. Kātaki ʻo faifekau mo honau ngaahi hoa. Ko e tau tuku ange faingamālie ko eni ki he meʻa tanga ʻAlisa Lea. Tau lea Tonga ʻa tautolu ko ho puleʻanga ē. Kātaki ʻo meʻa mai. Fakahili ia, muimui mai kau faifekau, 501, taimi ke pasi. ʻO pasipasi mai. Ko e meʻa tanga eni. Ko e taimi birthday. Ko e malaʻe. Ke ʻai ha ʻīmisitā ka ko e taimi birthday ʻo e ʻaho ni. Kau faitā, mou kātaki, tokoni mai. Kau faifekau, mou kātaki ʻo meʻa mai mo homou ngaahi hoa. Hoko mai ai fāmili ko ia ʻo Sustina, Kaulisa mo Langi, pea mo e fānau. Fāmili tamai ko ia ʻa Sustina, ʻi he tuʻa ko ia fāmili ko ia ʻo Kaulisa mo Langi. Fāmili faʻē ʻa Sustina. Fāmili tamai ʻa e faʻē ʻa Sustina, pea mo e fāmili faʻē ʻa Sustina. Siasi Kuipolo, Tonga National Conference, ʻa e Second Gen Team, pea mo honau ngaahi friends, pea hoko mai ʻa Sustina school friends, pea lava ia ko ʻetau extended friends, and anyone who hasn't been take a photo yet, ko e taimi ia, ke ʻosi e taimi ko ia, ko e ngaahi kāinga ko ia, kau meʻa ʻa Sustina. Lava tā ko eni, kau faifekau, fakamolemole, ʻe vave pē ʻa ʻetau ouau tā, ngaahi ʻīmisi ʻo kapau ʻe vave, ʻo mou meʻa mai ki ʻolunga. ʻOsi eni, pea hoko mai ʻa e fāmili ko Sustina, Kaulisa mo Langi. Hoko mai fāmili tamai ko ia ʻa Sustina. Fāmili tamai, ʻosi tā ko ia ʻa Langi pea mo. Mālō, ko e kātaki ngāue ʻaki ē, ʻe hifo ka kaka hake heni. ʻOto ko e kātaki ngāue ʻaki ē, ʻe hifo ē, fakamolemole. ʻAi kaka hake heni. Tuʻa ko eni ʻo e fāmili faifekau, ko e fāmili tamai ko ia ʻa Sustina. Fāmili kotoa pē ʻo Langi ʻoku ʻi heni. Mou kātaki ʻo meʻa hake heni. ʻE pile ko eni heni. Fāmili kotoa pē ʻo Langi. Teuteu mai fāmili faʻē ʻa Sustina, fāmili kotoa pē ʻo Kolisa. ʻE tuʻa ko eni. Mou kātaki mai, kātaki mai. ʻOsi ko ia hoko mai fāmili faʻē ko ia ʻa Sustina. Kimoutolu kotoa pē fāmili faʻē ʻa Sustina, tuʻu mai he tuʻa ko eni ʻo e. Mou meʻa mai, ka hili eni, ko kimoutolu fāmili. All the relatives of Sustina's mom. Kātaki mai ʻa e fāmili ko ia ʻa e faʻē, fāmili ʻo Karisa. Wait, fāmili faʻē ko Kalani, sorry. Kita tang pena mana ko mole. Fāmili faʻē ko Nalani. Kātaki mai. Fāmili faʻē ko Nalani. Fāmili faʻē ko ia faʻē ʻa Lani. Mālō, ko e fāmili tamai, e tamai ko ē ʻa Sustina. ʻOku ʻi heni. ʻOku ʻiloʻi pē ʻe he fāmili kātoa heni. ʻA Karisa. Oh, sorry. Fāmili tamai ʻa Karisa. E tamai ko ē ʻa kāinga hono kātoa. Ko e kātaki mai. Siʻi kau kolo. Fāmili e tamai, tamai ko ē ʻa Karisa, ko e taimi eni. Teuteu mai fāmili faʻē ko ia, ʻa e faʻē ʻa Karisa, fāmili ko ʻIna, ko e ʻosi ko eni ko kimoutolu. Tuku pē tautolu ke tau toe fakamuimui pē. Teuteu mai, ʻi he tuʻa ko ē fāmili, ʻa e faʻē ko ia, fāmili faʻē, ʻa e faʻē ko Sustina. Ko eni ʻa Mana, fāmili nai, ke pete ani, nautolu ko ia kau fāmili Musila, kau eni, fāmili kau eni. Kalava ia ko e fāmili ko e Siasi Sese Pepo. Kalava Sese Pepo. Malimali, ko e Siana Faitā ko eni ʻoku ʻalu ki Niu Sila māmani. Lolotonga live fakatonu pē ʻetau kātoanga ki māmani. Ko Paula Poipoi eni, ko e toe ha meʻa fakamuimui, ngāue. Tuku atu fakatonu pē ʻai hoʻo fusi ʻo lelei taha. Fakamanimani, ake ki he. Mai nani, mālō kapau, mālō, mālō. ʻA e fāmili, ʻo Kina. Ko e kātaki pē nau tuku ke mou fakamuimui he motu kola. After Kina's family, the Sese Pepo congregation, Tonga National Conference, Second Gen team, Justina school friends, mo e extended family. ʻI he ngaahi fāmili ʻo taha pē. Ka ko e fāmili eni ʻo Liʻekina, ʻo nau taimi eni. Hā fia e holo, ʻenau tuʻu mo nau tolo. ʻOku ʻi heni ʻa e lahi taha ko ia e fānau ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Liʻekina, ʻi he ʻAmana. ʻE maʻuliʻuli ko e papa ʻe ko ʻAnimati fānau. Fānau. Mālō. Kapau ʻoku kei toe ha taha. Naisa. Kapau ʻoku kei tangutu Naisa. ʻOku ʻi ai e tā. Mana mai Naisa. Mālō, mālō. Ko e fāmili kotoa eni. Ko e faʻē ko ia ʻa Kolisa ʻAliesina. Nau teni ʻi he ʻaho ni. Kau fakataha ko e pētē ʻaho ni. Ko e kau mau mai, kau mamata, ʻi he muʻa ke mai ni. ʻI Satuʻua ko eni. Ko e taha ʻo e ngaahi faʻē ko eni, ʻi he fakatokoua ko eni, ko Liekina, ʻoku ʻi heni. Naʻe ʻoʻona ʻa e fuofua Tonga ke hoko ko e fakamaau ʻi he Puleʻanga Nuʻusila. ʻOku tupu mai ia mei he siʻi ngaahi faʻē ko eni. ʻOku nau teni fakataha pē, neongo ko e lava mai fakamaau, ʻoku hala. Ko e fāmili. Kae ʻalu Siaosi Kuipolo, ko eni ʻa e siʻi loto fale, ʻe ʻohake fakalaumālie ai ʻa e fefine birthday ko e ʻaho ni. Mālō. Oh. Okay. Fakamolemole ē Sisi, ko e siʻi ʻai pē haʻamou kiʻi tā pē mo e, tuʻu mo toe toko fā pē. Feʻakina. ʻI kau tautehina ne toe. ʻOku tuʻu ange ki he lalahi, ki he siʻisiʻi, ke ʻilo e kakai ko hai ʻoku lahi, ko hai ʻoku siʻisiʻi. Mahino mo. ʻO, taku lahi taha ʻe mau mo Simone. Ko e fakafofonga ʻe taha siʻi ngaahi faʻē ko Moe. Mou ʻeke mai ange pe ko hai talavou taha he kau tama ni. Mālie. Mālō. ʻAi ke siʻi eni e kuonga ʻa Mōsese. Moʻua atu fai puʻe kau nakolo. Tō nai te. Congregation, Francis, Just wanna take this moment to say things ain't been right since you got my thoughts and fingers on this line. And I know we can't take back the words that we said. And I know we hurt each other sometimes. Still, I know our love is stronger than all the negativity. Baby, just look in my eyes. You know. After this one, the Tonga National Conference, second is, second chair of the Tonga National Conference. After ʻosi ai, tā ko eni ʻa Sese Kuipo. Mālō, mālō. Sēniti, mo e tolu F. 41 Bristol Conference, mo e second Sēniti, 98. Vave mai. Baby, take a look in my eyes. You know. My son, yeah. To give everything from my heart. You are the one. I'll never lie. Ko e timi ko ia ʻa e second Sēniti ʻa e Tonga National Conference. Ko hono taimi eni. After this one, all the Justina's friends from the school. Tonga National Conference, second Sēniti, ko eni ʻoku nau ō mai. May I ask all Justina's friends, all Justina's friends from the school, after school. Mālō, mālō. Ko e ngaahi maheni ko eni ʻo Sustina ʻi he ako. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu ke ʻai hano ʻata ʻo e misi. Pea ko Sustina, this is the time. ʻAi ke te pea mai ai ka ʻata. Pea ko Sustina Lifoa. You my one and only sweetheart. Every day I try. May I ask all Sustina's friends from the school? From the start, our sweet moments are laughter makes my heart go colder. You every day of my life. My friends, ko ia Sustina. Now it's night. Mālō, mālō. Isi ko e mālō. Mālō, mālō. ʻOsi e tā ko ē, e ngaahi friends ko ia Sustina. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku fie ʻai. Ko e ʻai ke pē te au ni to kātaki ʻo meʻa mai ke te ʻolomani. Mālō. 501, please. Still more photos to be taken. ʻE ʻai e tā mo moutolu. Ko moutolu mo entertain e ʻaho. Fiemaʻu ke ʻai hamou tā he ʻaho ni. Maybe it will be the last one ke ʻai hamou tā he ʻaho ni. ʻO tātā mai pē ko e tangata fakamolemole. ʻO kau, kala, kala. Mālie, mālie. Kakai ko eni Sustina ʻi he ʻaho. Ke talaange ko haʻu mai maʻa e fānau. Vai, vai tangata ē, kai vai se tangata ē ki. Mālō. Mālie, 501. Mālie fifili, hoku ʻatamai. After this one, then we are Mālō. Mālō. ʻAi, ʻe tā ko eni, ko e toe vela ʻi ʻata ʻe taha. Mālō. Mālō. Ko e lava ko eni ke toe ke taha, ko e lava ia. Susi, tuʻa ki ai ē. ʻAi atu pē ʻa Maki Tau, ʻa Tau Matava ʻosi pē. Mālō. Pea hā mo tau. ʻI fāmili eni ki tau kei haʻu pē. After this one. Mālō. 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 Sai, ko ʻetau Kilisimasi, ko e ʻosi, faʻē foki ko eni he ʻaho. Sai, ko e kātaki, ʻo faʻē huki. Ko au ko e master of ceremony he tau ngāue. Please, meʻa hake ki ʻolunga. Rise up, please. Lava mo fatongia moua. ʻIlo pasipasi mai. Ko e faʻahinga ongo eni ʻoku pau pē ke ongo pē. He ʻuhinga ta tangutu he ko e tuʻa kinaua ki he taimi pē. Ka ʻoku mau kole atu. ʻAi ha mo kiʻi misi. Mālō, mālō siʻomo tali ʻemau kole. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lava ia mo kakato ʻa e ngaahi ʻīmisi ko eni ʻoku tau fiemaʻu ki he ʻaho ni. Ko e lau ʻanenai. ʻE ʻi ai e ʻaho ia he ʻikai ke toe foki mai tauʻatāina ko eni. Ka ʻi ai e ʻaho ia ʻe tangutu, meʻa Sustina maʻu siʻono hoa, maʻu kiʻi fānau, te ke talaange, sio ki he kau fāmili, kakai fofonga fakaʻofoʻofa. Sio ko e kāinga naʻa nau lava mai, kae pehē pē motuʻa kia Sustina. You right, Sustina. Mālō. Lava ia ʻetau kātoa mo ko eni, ʻe foaki ki, mo e ʻaho, mo e meʻa kātoa ko ia. Tau fakafofonga ki he ʻaho ni. Tau polokalama ko eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Ko hono foaki pē ki he fanga faʻē ko ena. Kina. ʻOku ʻi ai ha foʻi polokalama pē Kina, ē? ʻI ouau ko eni, ʻe fakahoko atu pē ia siʻi ngaahi faʻē ko eni. ʻI fanga kui ko ena Sustina, ʻo Liʻekina. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe fai ʻe he ongo faifekau ʻanenai ange. Kae talangata muʻa ʻiate au ʻo fai atu ki tuʻa. Kae ʻatā moʻoku ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fai ai ʻa e meʻa ʻoku tau ui ko e vale ʻia tama. Pea fai ai pea mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻe kei lāngilangiʻia pē ʻa ia pea mo ia ʻoku hinga ai ʻa e tau ʻi he malumalu e fale ko ē. ʻI he teʻeki ai ke u hoko atu, ʻoku ou tui pē kuo maau mai ʻeku kau ngāue mei he loki ko ē. ʻOku fiemaʻu ha taha ki ʻolunga ni. Haʻu ʻa Tileti, ko e toe taha mei ʻolunga kae haʻu ʻa hai. Ko e tupu mei he ui e fāmili ko eni ke nau ʻalu ʻo ngāue fakasevāniti ki māmani. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē, naʻa ʻi ai ha loto ʻe tālaʻa, kae tuku pē muʻa ke fai atu ʻa e fatongia ko eni. Ko e ke fakalāngilangi ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku foaki pē ia maʻa e ongo faifekau naʻa na fai ʻa e ngāue mamafa, naʻe fai atu ʻa e fakatangi ʻa e fāmili ko eni kia kimoua. Moʻoni e lau ko ē, te u ʻi tuʻa te u ʻi fale. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi fakalaunoa ko e fala 15, fala fiu 15 ʻoku ʻaofiʻaki ʻa e Toka 20. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi kato fakananivi ko ena ʻia Lātū. Pea ʻoku ʻai mai ki ai pea mo e fuʻu sila ko Tonga, ke fakamanatu ʻoku tau kei Tonga pē. Ko e keke hono ua, ʻoku hiki ʻaki pē ai ki he Tonga. Pea ʻoku ʻi ai pea mo hono kato teu, pea mo hono fuʻu sila ʻo Tonga. Pea ʻoku ʻi ai pea mo hono fala fiu 15 ʻoku ʻaofiʻaki ʻa e Toka 20. Ko e fakalāngilangi pea mo e meʻaʻofa fakaʻosi ʻa e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni, ko e fakalaunoa pē, ko ʻene mate ʻofa he hoa ʻa e ongo faifekau, he kuo na fiu naua he lau Tohi Tapu. Mahalo naʻa na tā mai ki he fefine birthday, kuo na foʻi naua ia he lau e Tohi Tapu, hono tuki naua he ongo faifekau ke lau e Tohi Tapu. Ko ia ʻoku fakakaukau ai ʻa e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni. Fotolina, pea pehē kia Nāmoe, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e kiʻi fakalaunoa ko eni, teke mai ki muʻa. Mou fakamolemole ʻalā, ʻapalai leva haʻamou livi. Kuo taimi ke mou heka he kulusi. ʻAve homou ongo hoa ke mou ō ʻo fai ha kiʻi ʻeveʻeva fakaʻosi ʻo e taʻu 21 ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole atu, tuʻu ai, ʻoku ou kole atu, fakaongoongo mai kia Fotolina, pea pehē kia Nāmoe, mo ʻEiki pē, ka mo meʻa mai ʻo maʻu atu ʻa e kiʻi tikite ke mou heka ai he kulusi ʻo fai ha fakamokomoko. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi sila, ko e kiʻi tola pē ʻe taha, ke kumi ʻaki ha foʻi pū lole homou ongo hoa. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi kau polapola hamu ʻi mui, ʻe toki fakaheka atu ki ʻEka. Ko e ngataʻanga ia ʻa e fakalāngilangi ʻuluaki ʻo e ʻaho ko eni. Tulou. Tulou. ʻIu ka tulou ai. Fakamolemole muʻa e matanga. Kae tuku muʻa ke lafolalo atu ha kiʻi fakamālō. Ko e hounga ia ʻa e moʻui. Fefine Susitina, kuo mau taʻimālie ʻi he koloa kuo tuku ʻe he ongo faifekau. Ko e toe hā ha toe meʻa te mau fiemaʻu he māmani ko eni? Ko e lotu. ʻOku ou fakafetaʻi ʻi he fakalāngilangi mo e fakahikihiki kuo mou fai. Ko au ia, ko e hingoa ko Fotolina Kioa, fakamolemole. ʻOku ou saiʻia he kulusi. Te u lele au mo e katoleta mo e tikite. Ka ko hoku kiʻi loto, tuku pē muʻa ke fai atu e kiʻi fatongia tuʻa ko ē. Manā, ʻAtilesi, kaeʻumaʻā Melenaite, Liʻekina, mo e fanga fototehina. ʻOku ou fotu he houa ko eni, ʻoku ʻi ai e manatu kia Kioa Vaivai. Tau ai ā te malama situʻa ke ma lele mai ʻo toʻo meʻa ʻi he nima ʻo e fanga tuofāfine ko ē. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ke u fakasītuʻaʻi hoʻomou ʻofa. Tuku pē muʻa e kiʻi laʻilou ʻakau pea mo e konga fita ko eni ke mou pulupulu atu siʻi fanga tuofāfine. Ko e manatu melie kia Kioa Vaivai. Tuku pē muʻa faifekau ke ma lele pē pea mo e katoleta. Ko ma feʻunga pē ia, he ʻoku ou saiʻia au he kulusi. Kae tuku atu ʻa e kiʻi laʻilou ʻakau ke fai ʻaki ʻo fakakakato ʻaki homou fatongia. Leveleva malanga ka tatau. ʻOku ou kole atu ke kilia ange ʻa e foʻi ʻēlia ko ē, ka tau hoko atu pea Yeah. Brenda. Mai ke kau ki tuku ke meʻa lele ke ʻalu ki ai. Mai meʻa sa lele meʻa ko. Kole atu pē ke maau mai e kau ngāue. Ko e keke tau hoko ki ai, ko e keke ʻaho ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni, Sustina ʻIloa he Lotu Suli. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻIloa he Lotu ia ʻi he hingoa Vaini. Ka mou fakamolemoleʻi ange au. Ko hoku hingoa loto ē, kuo ʻai pē ʻo fakahū atu, ke muimui pē atu homou kiʻi hingoa. ʻAi pē ko e loto. Haleluia, ʻēmeni. Ko e keke ʻaho ʻo e tahi ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e kie Tonga. Pea ko e nofoʻanga. Fakamolemole. Ko e tuʻuʻanga ʻo e keke, ko e fala 15, ʻaofiaki ʻa e fuatanga. Ko e nofoʻanga ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni, ko e fala paongo taʻekulasi ʻe ua, ʻoku ʻaofiaki ʻa e toka 20. Pea ko hono vala faiʻaho, ko e lau nima, kiekie ʻaki ʻa e fihu 44. Kie Tonga 44, fakamolemole. ʻAlu atu ʻa ʻAmosiana ʻe ua hiki mai ʻoku na lava ai. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi fakalaunoa, ko e kato teuteu ʻa e ʻo Sustina ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pea mo hono tuʻuʻanga ʻi heʻene teuteu, ko e fala fihu 15 ʻoku ʻaofiaki e fuatanga. Pea ʻoku ʻi ai pē ai mo e fanga kiʻi fakananivi pālangi ko eni. ʻOku ou kole atu kia Langi Suli, hiki mai pea mo e fonongaʻanga ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni, ko e lau nima. Ko fē fonongaʻanga, hiki mai, ʻosi lelei, ʻosi ui atu. Ko e koto kotoa ʻo e kiʻi veve ko eni. Taʻahine Sustina Pita Vuki. Ko e meitanga ia ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni. Sustina, ʻiloa he lotu Suli. Ka ʻoku ʻi ai hono fakafofonga ʻi he ʻaho ni, taʻahine ko ʻAlisi Havea. Kai, mou tā ʻo teʻeki ʻosi ʻeku lea. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Taʻahine ʻAlisi Havea. Ko e koto kotoa ena ʻa hoku ivi, hoku loto, hoku ʻatamai, hoku laumālie. Pea kapau ʻe toe ʻoatu mo hoku laumālie. Ko eni. Faʻo atu ho kato leta. ʻE ʻalu atu ʻo tufitufi haʻo laʻi veve ʻi he hūfanga lupe. Tuku pē ʻa ʻInoke ke ma nofo he kei siʻi. Faʻiteliha koe ʻi he toenga ʻo e fānau ko eni. Ko e ngataʻanga ia ʻa e fai fatongia ʻa e fanga faʻē ʻa e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni. Sustina, ʻiloa he lotu Suli. Pea ʻoku ou kole atu, fakamolemole, kae tauhi atu ki tuʻa, pea tauhi ke mālō, ka tau hoko atu ʻetau fekaia. Kātaki fakamolemole pē, kuo ngalo e meʻa ʻe taha. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi kau polopolahamo ʻoku ʻi mui hē he kau kuki, ke fakaheka atu mo ia, fakataha mo e kiʻi veve ko ena. Mālō ʻaupito. Kātaki kuo haʻu pē vaivai mo e laia. Kuo ngalo e foʻi keke ko ē. Ko e foʻi keke fakaʻosi, ko Mī ia e niu. ʻE ʻave ia ki mui ki hē ʻo toki tofitofi mai ʻe Sifa. Mālō. ʻOku kātaki kuo pasipasi mai ʻi he polokalama, ʻe, meʻa ni ko e tama tuʻu he faʻē. Ko ʻenau siʻi fakalaulau noa eni fai ki he fefine pēfitē ʻaho ni, fakamālohiaʻaki, fakamā siʻi faʻē ʻi he ouau fakaʻofoʻofa ko eni, kuo tau hoko atu ki ai. Ko ʻetau polokalama hoko ko e lotuʻi ʻa ʻetau meʻatokoni, ʻoku ou tui ko e paati ko eni ʻoku tau fuʻu fiemaʻu ia ʻi he taimi ni. Ko ia ʻoku ou kole ange ki he faifekau ko ia, ke ne tāpuekina ʻetau meʻatokoni, faifekau Kamaloni Tuʻiono, ke ne kātaki mai muʻa ʻo fakakakato ʻa e lotu tāpuekina ʻetau meʻatokoni, pea ka hili ia ʻoku fetongi ʻa e fefine pēfitē ʻi hono teunga tauʻolunga, ʻa e kamata ngaahi fakameʻite. Moutolu ko eni ngaahi fāmili, fiemaʻu ke fai haʻamou fakameʻite he ʻaho ni, mou kātaki ʻo hokohoko mai pē, ko e polokalama ko eni he ʻikai tuai ia, ka naʻa mo e miniti ʻe 30 he ʻikai ke tau fua ʻo foki ko ʻetau lava ai. Ka mou kātaki ke tau lotu ʻo e meʻatokoni. Mālō. Kole pē muʻa ke tau ʻi he veesi 10 ko eni. Kainanga ʻo e ʻEiki ʻoku tau kamata ni ʻa e meʻakai ʻo ʻitāniti, ʻa e fiefia ʻo langi. Kainanga ʻo Ke tau lotu. Ko homau tala ē, ko homau fakahinohino ʻa e mahuʻinga ʻo e lotu, pea mo e fiefia fakaʻitāniti ke fakamaʻunga ki ai ʻa e mau feohi. Mau fakafetaʻi ʻOtua, he koloa, ka ko ha koloa ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e mau fononga pea mo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e fiefia fakaʻitāniti, ko e taha ia ʻi he tumutumu ke fungani ʻaki ʻa e mau feohi. Ko hai ha taha ʻe taʻe fiefia? Taʻe ha faʻē, taʻe ha tamai ʻe taʻe fiefia he ʻaho ni. Pea mo e fāmili, te mahino pē ʻOtua naʻe teuteu fakalaumālie pē ʻa e feohiʻanga. Ke tuʻu pē ke tumuaki ʻaki ʻa e ʻAfiona, pea mo e koloa folofola ʻo e ʻaho ni. Ke fakamāʻopoʻopo ko ia ʻa e kainangāʻanga mahuʻinga taha. Ko e toki fika ua pē meʻa ia mo fika ua. Fakafetaʻi ʻemau laumālie ʻOtua. Ko ʻemau falala ki he ʻOtua moʻui. Pea naʻa ke fakakoloa e loto fale ko eni ʻo ui ai ʻa e faʻē. Ko e taha ʻa e faʻē fita ke talaki e kosipeli māʻoniʻoni. Pea mau fakafetaʻi. Pea tonu pē ʻa hono fokotuʻutuʻu ʻa e ʻaho. Ke kei fika ua pē ʻa e ʻAfiona. Ko e kakala ia ke fungani ai ʻa e mau feohi. ʻEiki, mau fakafetaʻi ʻemau laumālie. Ke mau haka he langi ko tau, ke mau pati he lā ko tū. He tonu ʻa e fakaʻutaʻuta. He tonu pea mo hono fokotuʻutuʻu. Ke mau aʻu mai eni ki he konga ko eni, ki he konga ia hono ua. Ke mau ʻilo ai ʻOtua ʻa e fakafetaʻi homau laumālie. He kuo fonu kelesi. Ke mau fonu tāpuaki. Ke mau fonu ʻi he ivi fakalaumālie, kuo vahevahe ʻi he feohiʻanga. ʻEiki, ko e fiefia ia ʻo e ʻaho ni. Pea houʻeiki, ʻoku ʻi heni haʻa faifekau, haʻa lotu. ʻOku ʻi heni ʻa e ongo fāmili ke mau kau he mālani ʻo e ʻaho mahuʻinga ko ē. ʻIkai te mau fakasiʻisiʻi ʻOtua. Ko e taʻu ʻo e taha, ko e taʻu mahuʻinga. Naʻe talu hono fanauʻi e kiʻi kaunanga ko eni, pea mo e fononga mai, pea mo e tauhi ʻe he ʻAfiona pea mau aʻusia ko ē. Mau lele mai ʻo kaunoa ia he fiefia ʻa e tamai, kae ʻumaʻā e faʻē, pea mo e fāmili. ʻE moʻoni pē lea ʻa e kui ko e vale ia taha. Te mau kau ai he fiefia ʻa koe. ʻEiki, mau lotu pē ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e lava e ngaahi fatongia fika ʻuluaki. Mau hanga ʻi he konga hono ua ʻOtua ko e tāpuakiʻi ʻa e meʻatokoni mo e teuteu. ʻE langi kae ʻumaʻā e kaunisa. Ko e mau mālani ʻaki e ʻaho ko eni pea mo hono ngaahi fatongia. ʻEiki, mau lotu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e nima kuo fola nima he ʻaho ko eni. Ko e feilaulau moʻui. Ko e feilaulau liʻekina ke fakamahino ko e vale ia ʻa e tama ke ʻalu ki he ʻosiʻosinga māmani. Te u fakahā ia ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻo e kātoanga ko ē. Kuo fakakakato e ʻaho ko ē. Ko e fola ʻe hono nima ʻOtua, kuo teuteu ai ʻe langi kae ʻumaʻā e kaunisa meʻatokoni, ko e ʻoho fononga, pea mo e mālani ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko ē. ʻEiki, mau lotu ki he ʻAfiona. Tuku ke fai tāpuekina ʻe he ʻAfiona e meʻatokoni ko ē. ʻIlo ia houʻeiki. Pea ʻilo ia ʻo e tangata faifekau naʻa nau tataki fakalaumālie kimautolu he ʻaho ko eni pea mo haʻa faifekau. Ka pehē ki he ongo fāmili pea mau fai kau ai he fiefia ʻa e ʻOtua. Ke kei hoko pē ʻa e kātoanga ko eni ko ha kātoanga pea mo fiefia fakaʻitāniti. Ke ne kei silaʻi kimautolu ʻOtua muʻa pē. ʻO fakakakato e fatongia kuo ui kimautolu ʻe he ʻAfiona ki ai. Pea tuku ke fou mai ai ʻa e tāpuaki fakaʻotua. ʻO fakakoloaʻaki langi kae ʻumaʻā e kaunisa pehē kia Susitina. Kuo ʻaʻana ʻa e ʻaho mahuʻinga ko ē. Ke hoko atu ʻemau fai fatongia. Tuku ʻe ʻOtua ke nau kei hoko ko e ngaahi ama takiloa ke leleakiʻi e fuka ʻo e ngāue māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Kuo ui ki ai he fāmili, he ʻOtua e kiʻi fāmili ko ē. ʻEiki, mau foaki atu ā ke fakakakato mai pea mei langi ʻa e ngaahi fatongia ʻoku toe. Ke tau kau pea mo e ʻAfiona. Tāpuekina mai ʻa e meʻatokoni. Ke mau tō ʻinasi mai ʻOtua. Ke fakakakato ai homau ngaahi fatongia. Mau kei hoko pē ko e kau sevāniti, mo e kau kaunanga. Ke mau fai fatongia atu ki he ʻAfiona. Mau kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō atu ki he faifekau, kia Kameloni, ʻi he lava ʻa hono tāpuekina ʻetau meʻatokoni. Pea mou kātaki fakamolemole ko ʻetau meʻatokoni ʻoku tuku mai pea mei he tā ko ena ki mui ʻa e holo, ʻoku ʻi ai e kau ngāue mei ai. Pea mou kātaki fakamolemole, ke mou meʻa atu pē ʻo maʻu mai hoʻomou meʻatokoni. Pea ʻi ai e ngaahi kulo ia ai ʻoku kei velevela hake pē ʻa e kiʻi maama ia ʻi lalo ke ne hanga fakamāfana e meʻakai. Tonga ina ke haʻu koe mo e maama kae tuku ʻetau meʻatokoni hē ke ke vela ai. ʻOku ʻi ai pē kau ngāue ʻi mui hē. ʻOku ou kole pē ki he 501, fakamolemole, tuku mai pē ʻetau kiʻi fanga kiʻi fasi. Kae meʻa atu e kakai kole ki he faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e tēpile muʻa fakalāngilangi ko eni, ke mou kātaki muʻa ʻo meʻa atu, ʻo maʻu mai ʻa hoʻomou meʻatokoni. ʻOku ʻikai ke faingataʻa ke sēvi mai hoʻomou meʻakai. Ka ʻoku telia naʻa ʻomai ʻe he kau sēvi ha meʻakai hala ʻoku fepaki ia mo hoʻomou moʻui ka mou mālōlō moutolu. Ko ia ʻoku fiemaʻu pē kau neesi ke muimui atu pē ʻo motuʻa kau faifekau ke ʻomai. Kau faifekau kotoa pē ʻoku ʻi heni, mo e tēpile muʻa mou kātaki ʻo meʻa atu ʻi mui ʻo maʻu hoʻomou meʻakai. Pea ka hili ʻa e tēpile ko ia ʻa e kau faifekau mo e tēpile muʻa, pea ʻoku ʻatā pē, kamata pē mei heni, fai atu ai ki mui ʻa ʻetau maʻu meʻatokoni. Hangē kiate au ko e fokotuʻutuʻu ʻa langi ki he pō ni ke tau meʻakai, ka e taimi ko ia, ʻoku ou kole ki he 501 ke nau tātā mai pē ʻa e ngaahi fasi. Mou kātaki ʻo meʻa atu, kau faifekau, pea ka ʻoua ʻe fuʻu tuku ange ke vaha. ʻAlu pē kau faifekau mui atu ai pē kau muiaki, ke ʻomai ʻetau meʻatokoni, kae hoko atu. Fāmili ʻo langi, ka Kātaki ʻo poupou ki he fāmili ko Kaunisa mo e kau tokolahi. ʻOku ou kei maʻu pē hena ʻi he hiva fakaʻeiki pē mei ai. Ka toki fai ai ʻetau fakamoʻoni nai. ʻOku vave atu pē, ko e fai ʻetau pē. Ko ʻetau lea fakafisi ko eni he ʻaho ni. Kau lea fakafisi ʻoku ʻi ai ʻetau kau lea ko eni. Kole atu ki he kau lea, ʻe maʻu pē ʻetau polokalama ʻoku hokohoko mai pē. Ka hili ʻa ʻetau maʻu meʻatokoni ko eni, ʻoku fai ʻetau lea fakafisi ʻe Samson Tauelangi. Ka hili ʻa e lea fakafisi ʻoku fai ai e tauʻolunga ʻa Sustina. Tauʻolunga ʻa Sustina, ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻunga ʻe mahuʻinga ke tau fai ʻo ngā, ka te u fakamatalaʻi atu nai ai. He ʻosi ko ia, ʻa e lea ko ia ʻa Samson Tauelangi. Ka ʻosi e lea fakafisi ko ia, ko e tauʻolunga ko ia ʻa Sustina, pea hoko mai e tauʻolunga mei he ikanga ko ia ʻo Sustina Suli, ʻa Alice Havea. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e special entertainment items ʻi he hoko mai ʻi tuʻa ko ia, ko Sela, pea mo e Suli Brothers, pea mo e Northern Beaches Youth, ʻe nau hoko mai ai. Pea fai leva ʻa e ʻuluaki lea, pea mei he tamai ko ia ʻa Langa Suli, ko Sione Manu, fai ai e lea ko ia. ʻI ai e kau lea, lea fika ua ko ʻEse Kātoa, lea fika tolu ko e fāmili Faʻē Langi, Faʻē Vahaifefeka Namoa, pea mo ʻenau tauʻolunga. Hili pē lea e fāmili fai mo ʻenau tauʻolunga. Lea e fāmili ko Kaunisa, ko ia kei fai maka, hoko mai pea mo ʻenau tauʻolunga. Pea mo e lea nima, ko e Siasi Kuipolo, pea mo e United Church, pea mo e tauʻolunga. Pea mo e lea e faʻē tangata ko ia, ʻa e lea e faʻē tangata ʻa Tonu, pea mo Lana Paongo, pea mo e tauʻolunga Heilala Suli, pea mo Kikau Suli. Ko e toe mai e ngaahi lea, ʻa ia ke he kole ki he 501, toki maha tau fasi, ko e kātaki ʻo muimui atu, ʻi he ongo tafaʻaki lōua kata, ki he maʻu meʻatokoni. Mālō. Come on. 501. Let's go. Little bit of old school for y'all. Hit the moon. Oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why, that's just me, yeah. What is it God that love and trust? I say because, I say because that I trust. Sing it all if you know this song. Follow on. The moon. Oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why, you must just be love. Oh, yeah, the moon. What is it God you love and trust? Is it because, is it because it was your love? Oh, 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 oh. Talk to Harry. Our lives and their speed. But they don't realize that love is sometimes me. Oh, yeah. The moon. Oh, we Tell me why the lush just linger. Oh, yeah. What is it, girl, you love me just? Was it because you lost your love? Oh, we are high up in the sky. Tell me why, tell me why I can't see you. Listen, rhythm now, come on. Te au kau kula Samisoni, kau e langu kapau ʻoku ke kei fale ni, ʻoku ke kātaki ʻo fakakakato ange ʻa e lea, mo kātaki mai pē ʻo meʻa mai ki muʻa ni, ki ʻolunga ni, ʻeni fiemaʻu ʻe he kakai ni, nau sio atu kimoutolu, ʻi hoʻomou ngaahi lea ko eni ʻoku fai. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku fakatapu eni fānau mo e fanga makapuna ʻo e ʻEiki. Fakatapu foki ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho ko eni, Sustina, ʻiloa he lotu Suli. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Naʻe ʻosi hono aofaki atu ʻi he lotu fakafetaʻi ʻo e taʻahine birthday ʻoku tau situʻa mei ai. Kae tuku pē muʻa ke u lavelave atu e fakafōtunga mo e fatongia ko e lea fakafisi ʻo e tēpile ʻilo. Ko e lea foki ko eni ʻoku ʻikai te u nofo pē ha faʻahi ʻe taha. He ʻoku faʻahi fā ʻa e fāmili ʻo Sustina. Ko e fāmili ʻo ʻene tamai, pea ʻoku ʻi ai pea mo ʻene faʻē, fāmili ʻene faʻē, pea ʻoku ʻi ai pea mo ʻene tamai, hūfanga atu he fakatapu. Ka te u kātoi pē, MC, tuku ke u fakafetaʻi pē ʻi hoku laumālie, tau maʻu faingamālie, ʻe aʻusia ʻe Sustina e taʻu 21. Pea ne hanga ai ʻo talaki ʻa e ongoongo ko eni, fakahoko ʻe hoʻo mātuʻa mo e MC ʻo e ʻaho, mo ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Pea ko e ʻaho ni ʻe lotu pē mo e fakafetaʻi. ʻE moʻoni pē, takitaki mai he MC, Sione Vaka e ʻaho, tau toki fakamuimui ʻaki ʻa e ʻilo fakamatelie. Pea tau kai mo inu hotau laumālie he kelesi tōmuʻa ʻa e ʻEiki. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni. Tuku muʻa ke u afe atu hoku fatongia ke fai atu ha talitali ʻo kimoutolu kotoa pē, ʻa e ngaahi fāmili kuo mou loto tō ke tau kau fakataha pea mo e fāmili ko eni he ʻaho ni. ʻOku mau kau fakataha ʻi hono talitali kimoutolu ʻi he fiefia. ʻIkai ngata ai, te u fakamālō atu ki he houʻeiki pea mo e ongo faifekau, haʻanaua e fatongia ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi lea ia ʻamui ange te nau hanga ʻo fusi mai e tafaʻaki ʻo e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai mo hono ngaahi laumālie ʻo e ʻaho. Ka ko e fatongia ko eni, ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō ki he ngaahi aʻusia kuo tau situʻa mei ai. Ko hai naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi, ka ko hai naʻa ne hanga ʻo fakahoko e ʻaho. Ko e fakafetaʻiʻanga ʻi hotau laumālie, kuo tau ikuna noa pē he ivi mo e taʻataʻa ʻo e Lami, koeʻuhi ko ʻene ʻofa mai. Sustina, ko e lea eni ʻo e fakaʻatā ʻo e tēpile. Pea neongo ʻoku ʻikai te ke meʻa heni, ka ʻoku ʻikai ko haʻaku talai hanga mai. Mālō muʻa hoʻo talangofua ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Kuo anuanu ai e fakatahaʻanga ni, koeʻuhi ko hoʻo fakaongo pē ʻoku fai. Ko e kuonga alafia eni ʻo e fonongaʻanga ʻo taimi. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lave atu ki he kaunanga ni, ʻoku ʻikai ke puli, ko ʻeku toʻo fatongia atu mei he tafaʻaki ʻa langi. ʻOku ʻi ai pē tokotaha te ne hanga ʻo fakahoko e lea fakaʻulumotuʻa. Ka ʻoku ou tuʻu ʻi he tēpile ʻilo ʻo e ʻaho ni, ke talitali kimoutolu mo kole fakamolemole atu. Telia naʻe ʻikai feʻunga e teuteu ʻa e ngaahi fāmili ko eni. He ko e hā ʻena vahaʻa fefeka mei he fāmili faʻē ʻa Langi. ʻOku ʻi heni pea mo Sakeasi mei he tafaʻaki ʻo e faʻē. Ka ʻoku ʻi ai pea mo e faʻē ʻa e tamai. Ka ko hai te ne hanga ʻo fakalaua, kuo lau tatau pē meʻa tokoni hono teuteu. Fakafetaʻi ʻEiki. Lau faifai ange kuo sola ʻia kitautolu ʻa e foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi-ika ʻe ua. Ka ʻoku ou fiefia pē koeʻuhi ko ʻeku sio homou ngaahi fofonga, kuo taimālie pē he fiefia. Fakapai ʻa ha tōnounou, fakamolemoleʻi ange ʻa e motuʻa ni mo e fakafofonga atu e ngaahi fāmili haʻanautolu e tafu. Siasi ʻi Tōkaikolo, ʻoatu e fakamālohi kiate kimoutolu. Ko e tō fatongia poto, ʻa e fielau he naʻa mou hanga ʻo tangaki hake ke lave monū ai e kiʻi ʻofefine ko eni. Ka ʻoku ʻikai te u lava au ʻo fakalaua ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki. Ko ia ʻe MC, ko e ʻofa lahi atu kiate koe mo e ngaahi fāmili kotoa. Kalisa, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Tuʻunga faifekau ʻoku māʻolunga ia heʻetau nofo fakafāmili. Naʻa ku lea fakafofonga Langi ʻi he fakanofo ko ia ʻa Kalisa, kau ai Meli, naʻa mai ai pē pea mo MC. Ka ko ia ko e ʻaho ni ʻoku ou toe tuʻu atu he haohaoa ni ke siʻi fakafofongaʻi atu e tēpile kuo teuteu mai he fāmili ko eni ʻo Sustina. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻi, he ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi fahu, ʻi ai pē hono ngaahi ʻeiki maama. Ka ko hai te ne fakalaua e ʻofa ʻa e ʻEiki? Kau faifekau, ʻoatu e fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻOku ou mamata atu ʻoku poko ʻi matatuʻa ni ki he lauka e kau faifekau, mālō muʻa, Sustina, ʻoku ke monūʻia. ʻOku ʻi ai hono kakai mo hono kau faifekau ke hiki ʻa e feilaulau fakafetaʻi ho ʻaho. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku lea atu ʻeku fakamālō atu. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu. Sustina, fakaʻosi atu ʻaki ʻeku lea. Saame 27 veesi 14. Nofo pē ʻo sio ki he ʻEiki. Fakatoʻotoʻa pea ke talaki hono tō ha ivi. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. ʻA ia ʻi haʻamau tōnounou ʻo e fengilo ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Hūfanga atu pē lotu lelei ʻa e ʻEiki, leveleva malanga ʻo tatau atu ē. Fakamālō atu ki he lea fakafeʻiloaki ni, ʻe fakakakato atu ʻe Samisoni Tauelangi. Samisoni, ko e tokoni setuata lahi ʻa e Vahefonua ʻAositelēlia, pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko ia ʻoku fai fakamālō atu Soni. ʻOku kehe ʻeku lave ʻi he ʻikai ko hoto fakakakato ʻene fatongia ni, ka ngaahi fatongia fakafāmili ʻoku meimei ko koe ʻi he taimi kotoa pē, ka ko e lava e ngāue ʻa e ʻaho ni, ko e koloa ia ko e tāpuaki. Tau hoko atu ai pē ki he tauʻolunga ko ia, fakaava ʻo e ʻaho ni, ʻa e ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho ni, ʻe fakakakato pē ia ʻe he fefine birthday ʻo e ʻaho ni, Sustina ʻIluaelotu Suli, pea ʻe taki mai ia ki loto ʻe Tēvita Suli, ko e tokoua ia ʻo Langi, ʻe ne fakakakato mai e fatongia ko ia ko ia. Pea ka hili leva ʻa e tauʻolunga ko ia, pea toki hokohoko mai ai ʻa e ngaahi Te u fai pē ʻa e kiʻi fakamatala ko eni ʻo fekauʻaki mo e tauʻolunga fakaava ko eni ʻaho ni. Mahuʻinga ke fakaʻilongaʻi he loto fale ko eni ʻo e fāmili, ʻa e tuʻunga ko eni ʻo e ongo kiʻi tamaioʻeiki te na hanga ʻo taki mai ko ia, fakafeʻao mai ʻa e taʻahine tauʻolunga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko Tēvita Suli, ko e foha ia ʻo e taʻokete ʻo Langi, ka kuo siʻi mālōlō. Pea Ko ʻene tangataʻeiki ko Manu Suli, pea ko ia kuo siʻi mālōlō. Ka neongo ʻoku puli, ka ʻoku kei fakaaʻuaʻu mai ʻa ʻene ʻofa ʻi he ʻaho ni, ʻi he kaunanga ko eni ʻoku ʻoʻona e tauʻolunga ʻo e ʻaho ni. Ko e tangata ko ē ʻoku mālōlō, ʻoku ʻi ai ʻa e tupu mei ai ʻa e kiʻi talavou ʻoku lolotonga vaʻinga fakapolofesinale he taimi ni, pea mei he Sea Eagles ʻi he timi hau ko ia ko e mei he mau feituʻu ʻa e timi ko ia ʻa Meli pea mei he Sea Eagles. Neongo naʻa nau toki foʻi pē ʻanepō, ka ʻoku ʻikai ke tuku ai ʻenau fakakaukau. Ko e moʻoni e lau ko ē ʻa Tasikale ke toutou foʻi ko ē ʻa e timi ko ē ʻa Toloa. Mana hena taʻu kahaʻu. Mana hena taʻu kahaʻu. Ka toe fou mai timi ko eni he taʻu kahaʻu, ko ʻenau mate ai pē. Ka ko ʻetau taʻalunga fakaava he ʻaho ni, taki mai ʻe he ongo kiʻi talavou ko eni, ʻe fakafeʻao mai ʻa e tauʻolunga ko eni ʻo e ʻaho ni. Ko Tonga ko e foha lahi ia ʻo e tuongaʻane ʻo Kalisa Suli, pea ʻoku hounga ʻaupito kia Sostina ʻa e fakalaulau kuo fai ʻe he faʻē tangata ko eni ko Toni Paongo. Pea kiate ia ʻoku ne ʻiloʻi, neongo ʻa e mālōlō ʻene kui, ka ʻoku kei moʻui pē. Siʻi kātoa, houʻeiki, moutolu ko ē naʻe ʻikai ke mou lava ke mou maʻu ha faʻahinga ʻata ʻo kātoa. Taimi ʻoku ala ai e tangata ko eni ki he ngaahi nāunau ʻo e fononga, ko ʻetau lea ko ē ʻoku pehē ʻoku manumanu mei. Ka hiva, ʻoku teuteuʻi e kātoa. Ka lea, ʻoku teuteuʻi e kātoa. Pea ka talanoa, ʻoku teuteuʻi e kātoa. ʻOku ʻai pē e kātoa ʻa e meʻa kotoa pē ke fakaʻofoʻofa. Pea heʻikai ke tau ofo tautolu he ʻotu fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku tau sio ai he ʻaho ni. He taʻefakalaulau kau ʻa e tangata ko Kātoa Kamisese. Tō mai ʻetau fetaulaki lelei he ʻaho ni, pea mo e taʻahine tauʻolunga ko eni, pea mo e ongo kiʻi tamaiki ko eni naʻa hanga ʻo fakafeʻao mai e taʻahine tauʻolunga. Ko e taimi ʻoku tau sio ki ai, pea tau pehē, tōtō atu. Feʻunga pē, pea ʻoku taau pē lelei pea mo e tofuá. Mālie taʻahine, fakamālō atu ongo tamaiki. Mālō ʻaupito ʻaupito. Uē, kātaki, ʻo velevele mai ko fefine, ʻo matātoa. Kole pē ke u fakamalumalu atu kau toe hao hake hē. Tuku pē ke fakakakato atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e tuʻunga ʻo e fefine tauʻolunga ʻi he ʻaho ko eni, ko e fala 15 ʻaofiaki ʻa e fuataga. Pea ko hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 1000. ʻOku ou kole atu ʻAlisa Vea, kātaki ʻo meʻa mai. Huʻi atu ʻa e tekiteki ʻo Sustina ke fai ʻaki haʻo fakalaulau noa lolotonga hoʻo ʻi heni. Pea takai atu, pea mo e kiʻi tuʻanga ke faliki ʻaki ʻa ho peito. Ko e fasi tauʻolunga ʻo e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou kole ange ki heʻene tangataʻeiki, ʻalu ʻo faʻu ha fasi tauʻolunga hoʻo ʻofefine. Pea ke ʻalu ʻo kumi e ngaahi mātanga ko ē ʻiloa Hūfangalupe mo Vainī. Pea haʻu ia talamai ko eni kuo ʻosi maʻu. Pea u talaange, taaʻi ange ke tau fanongo. Tā hake fasi ia, taʻahine, kau Hūfangalupe. ʻOku fonu pē ia ʻi he mātanga ʻi Hostea. Pea ʻoku ou talaange, ʻoku ou pehē ʻe au ia, te ke faʻu ki homou feituʻu, ka ke faʻu ʻe koe ki he Hostea, pea mo e tōʻanga seti. Talamai ʻe tangataʻeiki, ko ia pē he ko ʻetau puna ko ē ki Tonga ʻoku tau tō he tōʻanga seti. Kae kehe, ʻoku ou kole atu, ko e ʻE tuku pē ke taaʻi mai ʻa e faʻu ʻa ʻene tangataʻeiki. Ke tau sio ange ki heʻene fakahā pe fēfē ʻa ʻene tangataʻeiki. Pea ʻosi ko ia, pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku fie teka he foloa, pea ke teka. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku fie puna, pea ke puna. Ka tau toki hoko atu ai. Mālō ʻaupito. Ko e fakaʻamu ko eni ʻa siʻi kui ko eni, ʻi he ngaahi lēsoni ia naʻa ne akoʻi ki hono mokopuna, ʻoku fiemaʻu ke mou kātaki ʻo meʻa pē he ʻuluaki round. First round, ko e taha eni tauʻolunga pē. Second round, ka ʻoku ʻi ai haʻo ʻofa, ka ke toki meʻa mai. ʻIkai ko ʻetau polokalama maʻu pē. Kau tā meʻa, maʻu pē pea ke tuku mai koe. Tuku mai. ʻA e fakaʻaliʻali e taʻahine ni ʻa hono talēniti tauʻolunga. Mālō. Mālō, ko e tauʻolunga fakaʻofoʻofa ia ʻa e taʻahine birthday ʻaho ni. ʻE Sustina. Ko e which part of the tauʻolunga naʻe akoʻi atu ʻe grandma kia koe? Kātoa, masi, tau ʻilo ʻene ko e talēniti ʻo e ʻekina. Mālō, fakamālō. Ko e tau haʻu eni ke tau paati hono ua tauʻolunga ko eni. Ko koe ʻoku ʻi ai haʻo fakapale ʻi he taʻahine tauʻolunga ʻo e ʻaho ni, ko e tā hono ua eni. Pea ko au foki ko pēpē ke taʻofi ko ngā hono ua, ko e taʻofi ia. Ko e vave mai pē kau fakapale, ʻi he lahi mai tau polokalama. Taʻe mai fasi hono ua. Manumanu melie atu tauʻolunga taʻahine. Bravo. Mai, mai. Mai, mai. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he fefine birthday ko eni ʻo e ʻaho ni, Sustina. Fakamālō lahi atu, mālō e tauʻolunga fakaʻofoʻofa, tauʻolunga lelei, taha eni ho ngaahi talēniti ʻoku ke hanga ʻo fakafiefia ai e kakai ʻoku nau meʻa mai ki ho ʻaho birthday, ka ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō lahi. ʻI he taimi ko eni ʻe toe fetongi ai ʻa Sustina ki hono fetongi ʻe taha, ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke ʻi heni ʻa Sustina ʻi he taimi lea. ʻI he taimi ko eni ʻoku mahuʻinga ke ʻi heni ʻa Sustina, ka ko ia ʻoku ou kole atu. ʻOku ʻi ai mo e tauʻolunga ʻi he taimi ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa ʻAlisi Havea. Ka koeʻuhi ko e tuʻunga ko ē ʻo Sustina kia ʻAlisi, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻi heni ʻa Sustina ʻi he tauʻolunga ko ia ʻa ʻAlisi. Ka ʻoku ou kole atu muʻa ke tau ngaahi lea, mou fakamolemole, koeʻuhi ko ʻetau taimi, ka mou tokoni ʻaupito mai, kae fononga māmālie pē ʻetau polokalama ke ʻoua te tau fuʻu tōmui fau. Ko e ʻaho ni, ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, Sione, kapau ʻoku ke ʻi heni, ka ke kātaki muʻa ʻo ke meʻa mai ke fakakakato ʻa e lea lolotonga ʻa e kei fetongi ko ia ʻa Sustina. Pea ka lava leva e fetongi ʻa Sustina, ke tau hoko atu ki he tauʻolunga ʻa e meitanga ʻe fai atu ʻe ʻAlisi Havea. Mou kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e lea, ʻuluaki lea ʻo e ʻaho ni, ke fakakakato atu ia. Pea ʻoku tau mamata pē foki hono foha, ka ko ʻetau toki sio eni, kapau ʻoku pehē e lele ʻa e foha, huanoa e tangataʻeiki ʻa ʻene lele ʻana, ʻoku tau fakamālō ʻi heni tautolu. Ko e meʻa fakakoloa, ka ko ha kakai ʻoku nau vahevahe ʻi ha tui tatau. ʻI he fakahohaʻa ko eni, ko hoku hingoa ē naʻe fakahoko atu. Pea ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu heni, ko e fakafofonga au ʻo e tamai ʻa Sustina Suli. ʻOku fakalanga manatu foki ʻi faʻitoka ʻa e ngaahi ʻaho pehē ni. Tuku ke u toitoi atu pē he ngaahi fakatapu ne kamata ʻaki e feohiʻanga ni. Fakamolemoleʻi ange au ka fēfē fakahohaʻa ko eni, tuku ke u hūfanga atu hoʻomou loto lelei. Ko e kiʻi taimi naʻa ku ngāue ai he fakamafola lea ʻi Uelingatoni, Nuʻusila. Pea naʻe feʻunga ia mo e lava mai ʻa ʻAtele ke fai ʻenau feinga paʻanga, mahalo ko e 99, 1999. Pea ko hoku fatongia ke fakaʻekeʻeke ʻa e kakai ko ia mo e kau folau naʻe ō mai ʻo fakataumuʻa ke fakafelongoaki kinautolu mo honau kupu kotoa pē ʻi Uelingatoni koeʻuhi ko e taumuʻa ʻo e fakakaukau ʻo e folau. ʻI he taimi kotoa pē naʻa ku fakafeʻiloaki ai ha taha, naʻa ku ʻeke fakalautelau, ko e hā e fāmili ʻoku ke haʻu mei ai? Ko e hā e siasi ʻoku ke kau ki ai? Ko e hā e kolo ʻoku ke kau ki ai? Ko hoʻo tangataʻeiki mo hoʻo fineʻeiki, ko fē hona kolo tupuʻanga? Pea naʻe lau fakalautelau. Ko ia, kau ka fakahoko atu e motuʻa ni he ʻaho ni, ko e motuʻa Vaini Uelingatoni Brisbane, ko eni ko ʻi Senē he ʻaho ni. ʻOku lele mai e kaungāʻapi ʻo Folaha, kae sola ki ai ha taha ia. Ko ia, ha kiʻi kaveinga lea te u lea ai, ʻOku pehē hono fakalea, ko e fatufatu fala ʻi fale lalava. Fatufatu fala ʻi fale lalava. ʻOku lue mai ko ē ke u haʻu, kuo tokangaʻi atu e fineʻeiki ʻe taha. Kuo ne fuʻu teke atu e fineʻeiki ko ē hoko mai. Pea u vakai atu ko ē ki he fōlinga. ʻOku ʻikai ko ha koula ia. Ka u toe vakai atu, he ʻoku ʻilo pe ko fē feituʻu ʻoku haʻu mei ai. Pea u tokangaʻi ʻoku ʻikai ko ha Fāhefa ia. Pea u fakakaukau ange, mahalo ko ha vaine. Pea u tokangaʻi au ia, ʻoku fuʻu ofi ha vaine ki Folaha. Ka ʻoku ou manatu, he taimi naʻe fai ai ʻeku fakapunaʻalofa, naʻe fai ʻi Fuaʻamotu. Taimi ia teʻeki ke tuʻu ai ʻa e palasi, he hifo ko ena ki Fēfē Holoto. Ka fai ʻeku fakapunaʻalofa, ko e fanongo mai ki he motuʻa, ko e fai ʻena ko e heka pasikala. Ka ko e motuʻa ko Mafua. Pea tapu ange mo kimoutolu. Ko e hifo ko ē ki Fēfē Holoto, ʻoku tuʻu e vaʻe taha ʻo Mafua ʻi he meʻa ʻaka, kae pike nima ua he meʻa fakaʻuli, pea vaʻe taha ʻi lalo ʻo teke he kelekele. ʻIkai ke toe ʻilo ʻe Mafua ia ke taʻofi e pasikala. Pea ʻoku feʻunga ia mo e fai e fō ʻa e fineʻeiki he vehala. Kaila Mafua ki he fineʻeiki, huaʻi mai e vai fō ke heke ai e pasikala. Ko e ongo fineʻeiki ko ē naʻa tau feteke ko ē ʻi Uakai kia kinaua. Hangehangē ko e nau mai mei ʻEfesō ko e Fuaʻamotu. Ko e lea fakafisi. Ko e kiʻi motuʻa ia ʻa e tangataʻeiki ko Talimoʻui. Ko Talimoʻui ko hono tuofefine ʻeku faʻē, ko e fefine ko Mana. Pea ko e tangutu mai ko ē ʻa Mana ko ē, pea naʻe tuʻo ua pē ʻene hū homau loto fale. Ko e kui ko ia ʻa Langi, ko e fineʻeiki ko Tupou. Ko Tupou pea mo Mana, ongo second cousin. Pea ko e tuongaʻane ʻo Mana, ʻa e lea fakafisi naʻe fai ʻanenai. ʻOku koloaʻia e moʻui ʻi ha loto ʻoku houngaʻia pē. Naʻe afe ange ʻa Langi pea mo Karisa ʻi he rally ʻa e Youth ʻAositelēlia ni, Senē, ʻi Brisbane. Ko e meʻa eni mei he taʻu ni, pea ma feʻiloaki ai pea mo Langi, pea fakalea mai ʻa Langi, Sione, te ke lava ange ki he birthday ko ia ʻo e ʻofefine. Pea talu mei he ʻaho ko ia, kāinga, ko e meʻa naʻe mahino kiate au, ʻoku ou fili pē ʻeku ngāue ke u ngāue ai, pea u fili hoku mali, pea u fili e feituʻu ke u nofo ai. Ka ko e kāinga ko ē naʻa ku fou mai ai, naʻe fili ʻe Sihova. Naʻa ku mahuʻingaʻia ai he fakalea ko ia naʻe fai mai ʻe Langi kiate au. Fatufatu fala ʻi fale lalava. Ka ʻi ai ha fefine lālanga, pea ko ʻene meʻa ko ē ʻoku fai, Ko e kaveinga, ki he fakaʻofoʻofa taha, pe ke hoko ʻene kiʻi fala. Ke hoko ʻene kiʻi fala ko hano laukau ʻana. ʻE ha fefine lalanga, ko ʻene fakaʻamu ke hoko ʻene kiʻi fala ko ha fala ke talanoaʻi. Ke ha fefine lalanga, ʻoku ne lalanga hono kiʻi fala, ka ko ʻene kaveinga ke lelei taha. Tokua, ko e ngaahi fale Tonga motuʻa, ko hono ngaahi hokohokotanga, naʻe lalava ʻaki e kafa. Ko e taimi ko ē ʻoku lalava ʻaki e kafa, ʻoku haʻu e tangata saukafa, pe ko e tangata ʻoku ne haʻi ʻa e ngaahi hokohokotanga ko ia ʻo fai ai hono faiva. Kapau leva ʻe ʻalu e kau tangata ko eni ki ha fale lotu, kuo mahino kia kinautolu, ko e fale lotu ko ia ʻe hū ai e tangata mo e fefine he taimi kotoa pē. Pea kuo ʻave kotoa hono tukui ngata, ʻave kotoa ʻene lelei, fai ʻaki ʻene saukafa ʻa e fale lotu. Pea naʻe hoko ai e ngaahi fale lotu ko ha ngaahi fakaʻilonga ia ʻo ha tangata saukafa, tangata noʻo kafa. Takitaha fakaʻaliʻali ai ʻene kupesi mo ʻene taukei. Nofo atu ʻa e fineʻeiki lalanga, ko ʻene fakaʻamu ki he lelei taha. Pea fakakaukau leva ke ne kumi ʻa e feituʻu te ne maʻu ai e kupesi pea mo e fakaʻofoʻofa taha, koeʻuhi ke ʻinasi ai ʻene kiʻi fala. Tokua, nau iku ʻo tangutu he tā ʻo e fale lotu ʻo fakakāinga ki he kupesi ʻa e tangata saukafa. Pea ko ʻenau fakakāinga ko ia, pea hoko ai e kiʻi fala naʻe taʻeʻamanekina, ʻa ia ko ʻeku fatu fakakāinga, ko ha fala moʻoni ia. ʻI he ʻaho ni, fiefia hoku loto. Fiefia hoku loto, he ko e lea kotoa pē he ʻaho ni, ko e lea fakamālō ki he faʻē he tōʻonga naʻa ne fai. ʻIkai ke ngata he faʻē, faʻē ʻa e faʻē, tōʻonga naʻa nau fai. Ko e siʻi tangataʻeiki ko ia ʻa Kelisa mo hono fāmili, ko e tōʻonga naʻa nau fai, ko ʻenau fatufatu honau kiʻi fala. Laukau ai e fāmili, laukau ai e siasi, pea tuʻa melie ai ha puleʻanga ki he fononga ʻoku fai. He koeʻuhi ko e fatufatu fala naʻe fai ia ʻi fale lalava. Toki pehē mai ʻe Paula ia, ʻoku ou mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia naʻa ne fakakaukaua au. Naʻe ʻikai ko au, te ke lele ʻe Paula ʻa e lelei ko ē ʻo ʻene lavameʻa, tala ʻe ia, ko e tokotaha ko ē naʻa ne fakakaukaua ia. ʻO pehē fiefia e ʻaho ni, I have the strength to face all conditions by the power that Christ gives me. Leveleva e mālō. Fakamālō atu ki he lea ʻuluaki ʻo e ʻaho ni, ʻe fakafofonga atu ia ʻe Sione Manu, ko e fakafofonga ia ʻo e lea ʻa e fāmili ko ia ʻo Langisuli. Te tau hoko atu ki he ngaahi tauʻolunga ko eni. Te tau hoko atu ki he ngaahi tauʻolunga ko eni, ko e ngaahi tauʻolunga, fakamolemole pē Samisoni. ʻO hangē pē ʻo lave ʻoku tonu ke hū homou tauʻolunga heni. ʻE tau kiʻi hokohoko mai ngaahi polokalama ko eni mei ʻolunga, fakamolemole atu. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e mehekitanga ko ia ʻo Sustina, ʻa Alice Havea, te tau kole ke hoko mai muʻa he taimi ni ʻa e tauʻolunga ko ia. Pea ka lava e tauʻolunga ko ia, pea teuteu mai ʻa e special entertainment ko eni pea mei he Sela and Julie Brothers, pea mo e fānau ko ia pea mei he kauvai ko eni pea mei he Northern Beach, ʻi heni ʻi ʻaho ni. ʻIo, fakamolemole atu pē ko e siʻi hohaʻa mai ko eni ʻoku nau fiemaʻu foki ʻa e taʻahine, ʻa e fefine birthday kei heni, fai ki ai siʻenau fakalaulaunoa ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻuhinga pē, kapau ʻoku maau ʻa Sustina, ka ʻoku ou kole atu muʻa ʻa Sustina ke kātaki ʻo meʻa mai kae fai. Ko e siʻi tuʻu ko eni ʻa e ngaahi faʻē ʻoku nau fakaʻamu. Neongo pē tuʻu atu ha toe taha ka ʻoku ʻikai ke tatau ia pea mo ʻi heni. ʻIo, ʻi he pē nau, ʻoku maau. Kau meʻa pē ki ai ko e sēniti au ko e toki haʻu. Pale ia. ʻAi, ʻai. Tulou, tulou, tulou kau Sani mo Uike matapā ʻo Palataisi. Fakafetaʻi Sīsū, mālō Sīsū hoʻo kau mai. Hoʻo ʻomi kimautolu tuʻunga finemātuʻa pea mei he kolo Falahola, Lolo ʻAhalaevalu, Vavaʻu lahi, Vavaʻu kātoa. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa he tala fakatapu kuo ʻosi hono fakatapua ʻe he ongo tangataʻeiki faifekau naʻe kamata ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa tuʻa ni ke fakakakato ʻa e fatongia kuo fakafatongiaʻi ʻaki kita ʻi he efiafi ni. Hangē pē ko ia, hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai, ko e fakafofonga ia ʻo e tauʻolunga pea mei he fahu ʻo e ʻaho ni. Kae tuku muʻa ke fakalōloa pē ʻo fakahoko atu e finemotuʻa fai fatongia ʻo e efiafi ni. Ko Leiola, Kolokakala, Afu Naulu kita. Ko e tuʻunga ʻete ʻi heni ʻi he houa ni, ko e mokopuna au ʻo e mehikitanga ʻa Pauline, ko e faʻē ia ʻa Langi, ko e kui ia ʻa Sustina ʻi he ʻaho ko eni. Ka koeʻuhi ko e tokotaha naʻe fai fatongia he efiafi ni, kuo fakatuʻupakē ʻa e langa hono fatafata. Kae fakafetaʻi hoku laumālie ʻoku kei haohaoa hoku fatafata, ke u tuʻu atu ai ʻo kaungā kau fakataha he maʻalali ʻo e ʻaho ni. Pea fakahoko atu ai ʻa e kiʻi fatongia ko eni, Sustina, ʻoku ou lele mai he efiafi ni, pea mo e ʻofa lahi, pea mei he ongo mehikitanga mei Tonga. Lātū Tonga, pea mo Sustina lahi, Sustina Vuki. Pea pehē, heni e fakafofonga ʻa ʻIsi Havea. Ko e kiʻi fefine tauʻolunga ʻo e ʻaho. Ko e mokopuna eni ʻo e faʻē tangata ʻa e fahu, faʻē tangata ʻa Langi. ʻOku ʻi heni ʻa e fānau, ʻa e fanga faʻē tangata ʻa Langi, ʻAna ʻItalia Lolohea, pea pehē kia Laʻaina. Pea ko e kiʻi fefine ʻoku ne fakafofonga e tauʻolunga ʻo e ʻaho ni, ko Angelica Renee Pete, ko e mokopuna ia ʻo e faʻē tangata ʻa Langi. ʻOku mau lele mai ke fakakakato pē ʻa e fatongia ʻo e kāinga pea mei he kolo Falahola, ʻa e ke fua e fatongia tuʻu tafaʻaki atu ʻa ʻAlisi ke fai fatongia ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e ʻofa lahi pea mei he kāinga kotoa pē ʻo e kolo Falahola mo Vavaʻu lahi kātoa. Ko e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga, ka mou meʻa mai ko e sengelele mai mei Nuʻusila. Pea ko e kiʻi taʻahine, ko e kiʻi finemotuʻa ko eni, naʻa ne maʻu e sivi tauʻolunga ko e junior ʻa Nuʻusila ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ka tau fakafetaʻi ai heʻene fie kau fakataha mo kitautolu he maʻalaʻi ʻo e ʻaho. ʻOku ou kole pē heni ki he Pahau ʻAlisi, fakamolemole muʻa, ui ange pē tekiteki e tauʻolunga ke foaki pē maʻa Sustina, ko ia ʻoku ʻoʻona e ʻaho. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu mo e fakamālō lahi atu ki he faʻē, Kaluisa Kaʻumaʻaho, fāmili hono kotoa, pea fakafofonga atu e ʻofa lahi pea mei he fanga meitanga ʻa Sustina Siʻi he ʻaho ko eni, pea pehē ki he kāinga kotoa mei Kolopalahola. ʻOfa atu, pea mālō ʻaupito. Mālō. Tauʻolunga ia ʻa e meitanga ko Sustina. Fakakakato atu e taimi ni. Maʻu pē au ki J Pap tuku mai koe. Ke teu mai e ngaahi fakafofonga ko eni. Tauʻolunga ʻa Stella Pakusulu Brothers. Ka mo e youth ko ia ka mei Northern Beaches ko. Ke teu mai ha tauʻolunga. Lea fakaua ko ia ʻoku toe mai, ko e lea ʻa e fāmili tamai ko ē ʻa Palesa, fakafofonga e lea kātoa, pea ka hili ia ʻoku hoko mai pē ai ʻa hoʻomou tauʻolunga. Hili ko ia e lea ʻa e lea kātoa, ʻoku hoko mai pē ai e tauʻolunga ʻa e fāmili tamai ko ia ʻa Palesa. Pea ʻoku hoko mai faʻē ko ia ʻa Laʻi, ʻoku hoko mai ia ʻe Vahaʻifefenga, pea tauʻolunga ʻa e fāmili faʻē ko ia ʻa Laʻi. Fakamolemole atu kimoutolu ki haʻamou tauʻolunga, ʻoku kātaki ke fakahokohoko mai, ko e kiʻi tauʻakusi ʻetau polokalama. Mālō. Hili e tauʻolunga ko eni, ʻe teu mai e tauʻolunga ʻa e fāmili tamai ko ia ʻa Laʻi. ʻA ia naʻe fakakakato atu ʻe Sione Manu. Hoko mai hoʻomou tauʻolunga ʻi he hili e tauʻolunga ko eni. Hili e tauʻolunga ko eni. Mālō. Mālō, fakamālō atu. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ko eni ʻa e meitanga ʻo Sustina, ʻe fakafofonga atu ʻe Alice Havea. Mou fakamolemole pē ʻetau ngaahi tauʻolunga, fakamolemole pē. Ko ʻetau ngaahi tauʻolunga, ʻe ʻi ai pē ngaahi tauʻolunga te u hanga pē ʻo tuʻusi atu, koeʻuhi ko ʻetau taimi, ka mou fakamolemole. Hoko mai e tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili tamai ko ia ʻa Langisuli, ʻa ia naʻe fai ʻe Sione Manu ʻenau lea, ko ʻenau tauʻolunga eni, ke tau hoko atu. Teu mai ʻa e ongo fakameʻite ko eni ʻe ua, ʻe Stella pea mo Suli Brothers, pea mo e Potungāue Talavou ko ia pea mei DUI. Mālō. Hūfanga pē he fakatapu, ko e kiʻi fakalava fatongia atu pē. ʻOsi fakahoko atu ʻe he faʻē ko eni, kui ko eni ʻa Sustina, ʻa e ngaahi kau polopola haku mei he tapu. ʻOku toe pē ua, ʻE fakakakato atu pē, ko e fakalāngilangi pē ki he ongo mehikitanga ko eni ʻa Kaulisa pea mo Langi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kiʻi kau polopola, ʻa Salome Fono, pea mo Fangufangu Kolo, ko e mehikitanga ia ʻo Kaulisa. ʻA ko ia kuo ʻomai e faingamālie ko eni ki he fāmili ko eni, ke nau fai e fakameʻite ko eni. ʻA ia naʻe fakafofonga ʻe Sione Manu ʻa e lea ko eni ʻo e faʻahi ko eni ʻa e tamai, faʻahi ʻa Langi. Ka kuo kau ki ai mo e motuʻa ko eni, ka ko e taʻahine tauʻolunga, ko e ʻofefine ia ʻo Mōsese, pe ʻoku ui ko eni ko Kulukulu Loʻamanu, pea mo Mesi. Ko ia, mou hangatonu mai pē ki heni, loto tō pē ʻa Moana, pea mo e tauʻolunga ko eni ʻe hoko mai mei he faʻahi ko eni ʻa e pekia, ke toe kiʻi toloi siʻi atu, mou kātaki mai ki ʻolunga ki hē, pea ʻave pasi. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku loto tō pē ʻa e faʻē ko eni ʻa e taʻahine tauʻolunga, Kilila Ngungutau, ke ne fai e fakameʻite ko eni, ko ʻene faʻē ʻoku ʻi heni ʻa Mese, pea mo Mōsese, kau atu ki ai pea mo e lahi ʻaupito e ngaahi tauʻolunga ʻoku hokohoko mai, ʻoku mau vahevahe pē ʻa e ngaahi faʻahi tuʻunga ʻo e fāmili ko eni ʻo Langi. ʻA ko ia ʻe ʻoange faingamālie ko eni, Kaulisa, kātaki mai. Ko e fakalāngilangi ko eni ʻoku fai ko eni kia Sustina, mau ʻoatu e faingamālie maʻau mo e fakamālō. Ko e faʻē fita ko ē. Ko e loto tō, ka kuo tau aʻu ai ki he ʻaho ni, faingamālie ko eni. Sustina, fakaʻosi atu ʻaki ʻemau ngaahi lea. ʻOua naʻa ngalo e fanafana ʻa hoʻo faʻē. Ka ke hanga ʻo silaʻi ia ki loto. ʻOua naʻa ke māvae mo ʻene ngaahi talatalaifale. Te ke monūʻia, ʻo ka ke ka fai pehē, naʻe toki mahuʻinga e koloa heʻene mole. Kole atu ʻo Kaulisa, kātaki pē ʻo meʻa mai, ʻo hui atu e tekiteki pea mo e kiʻi tuʻuʻanga ko eni, ke fai atu ʻaki pē ia ha fatongia, mau ʻofa lahi atu. Kae tā mai fasi, ko e taʻahine tauʻolunga, ʻofefine eni ʻo Mōsese, pea mo Mese Ngungutau. Mālō. ʻOtua, kau maʻa siʻi fāmili kotoa pē, fāmili tamai ko ia mei he fāmili ʻo Langi, ʻe fakakakato ʻetau tauʻolunga ko ia ʻaho ni. Tau fakahoko atu foki ʻanenai ko ia e ongo special entertainment ʻe ua, ko Sela pea mo Suli Brothers, pea mo e toʻutupu ko ia pea mei DY, ʻoku ʻamanaki ke nau fakakakato. Ka ʻoku ʻi ai e kole mai koeʻuhi ko e faifekau ko eni ko Kamaloni, ke tau ʻalu pē ʻetau ngāue mo e fakapotopoto, telia naʻa faifai ange ko ha taha ʻe faingatāmaki. Ka siʻi ʻalu ko Kamaloni, ʻoku kole mai ke fuʻu muʻa ʻene kiʻi tauʻolunga heni, ʻoku ʻi ai e kiʻi polokalama fakavavevave, fiemaʻu ke fai ʻene tauʻolunga. Ko ia ʻoku ou kole atu kimoutolu, ʻa e ongo special entertainment ko eni ʻe ua, kae siʻi hū mai ʻa e tauʻolunga ko eni ʻa Kamaloni, ʻe fakakakato ʻene siʻi fononga atu pea mo hono hoa ki ai kiʻi polokalama taha ʻoku na moʻua ki ai. Mele, kātaki. Kātaki mai ʻa e ongo special entertainment ko eni ʻoku kole atu ʻa Sela pea mo Suli Brothers, pea mo e toʻutupu, heʻikai ke toe fuʻu vavaha, mou kātaki ʻo keu mai mei he matapā ko eni ʻo haʻu atu lava. Kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa au ke u fakafofonga ʻa e fekau ʻa e fiefia fakataha pea mo koe Karisa, ʻEiki ʻa Langi, ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni Susi. Susi, ʻoku ʻikai ha meʻa mo ha koloa mahuʻinga mei he kau faifekau. Mo kau fakataha pea mo e kamataʻanga ʻo e feohiʻanga ko eni, ko ʻetau tauhi pē ʻa Sihova, heʻikai te tau masiva. Ka mau kau ngā kau, ka mo ha ʻaloʻi, kau faifekau, ka mānava ʻi he ʻaho, ke mau tuʻu pē ʻo fai ha fakafiefia, ke fakaʻilongaʻi ʻaki e ʻaho ko eni. Susi, ʻikai ha meʻa ʻe maʻu. Ko eni e meʻa ʻoku fai ʻe he kau faifekau. Ko e meʻa ni meʻa puʻani. ʻEiki Sele kotoa. ʻE fakamahino ʻemau kau fakataha ʻi he feohi. Ka mau tokoni atu ki he ngāue ʻoku fai ʻe hoʻo ʻEiki. Ko e kiʻi teketeke ʻo e taʻahine tauʻolunga, ʻi he hokohoko ʻa e kau faifekau, ko e 1500. Pea ʻoku foaki pē maʻau, Susi, he ko e ʻaho. Mahalo pē lava foʻi ʻasikiliki. ʻE vahaʻa tohi tapu. Ke tokoni atu ki he fononga ʻoku fai. Fakafetaʻi pē ko Susi. Haʻu muʻa ʻo toʻo ʻa e teketeke ko eni. Tokoni atu ki he fononga ʻoku ke fai. Ko e kiʻi fala ʻoku tuku eni Karisa, ʻoatu pē muʻa. Fai ʻaki ho loto fale. Mālō. Mālō Mele. Tauʻolunga eni ʻa e faifekau. ʻE fai pē ongoʻi ko e ngaahi fatongia pē mei koli naʻa nau fakakakato fakataha. ʻO, kātaki, ko e tauʻolunga eni siʻi kau faifekau ko eni naʻa nau ʻi heni ʻanenai, nau kau fakataha pē ʻi he tauʻolunga ko eni, fakakakato atu ko eni. Mālō, mālō Mele. ʻOku fai pē foki ko e folaha ʻa e kau faifekau. Tauʻolunga eni ʻa e kau faifekau ko ia mei he Siasi United Church. Kau fakataha pē he tauʻolunga ko eni. Pea ʻi ai e faifekau Kamaloni, ʻAlimoni Taumoepeau, Mata Havea, Peka Salesi, pea mo ʻIsikeli Kioa, ʻenau tauʻolunga ai. Koto Faiva, Mālō, mālō. eni ʻa e siasi Fakatātā. Tau ʻolunga fakataha pē he ʻaho ni. Mālō. Mālō, fakamālō atu. Mālō e tau ʻolunga. ʻOku ou fakaʻamu pē ke sio ki he folaha ʻa e kau faifekau, ʻo sēpeli ai pē ʻa. ʻI ai pē ʻa. ʻAi mālō. Tau hoko atu ki he ongo tau ʻolunga ko eni ʻe ua, ko e tau ʻolunga ko e taha ia e ngaahi special entertainment ko ē ʻa eni, ko e ongo fakafiefia mavahe pē ia. Naʻe fai hono hire mai nautolu mei tuʻa, ke kau he tau kau fakafiefia ko eni he ʻaho ko eni ko e Sela pea mo e The Suli Brothers, te nau hoko atu e ʻuluaki item, pea mo e Potungāue Talavou ko ia pea mei TY, fakatahataha pea mei TY, te nau fai atu ʻa e entertainment ʻe ua ka hili ia, ʻe hoko mai ʻa e lea pea mei he fāmili ko ia tamai ko ia ʻa Kalisa, fakakakato atu e lea sakātoa, pea hoko atu ai pē ʻenau tau ʻolunga. Lea tolu, ko e lea mei he fāmili faʻē ko ia ʻa Langisuli, Vahaʻi Fefeka, ke fai atu e Vahaʻi Fefeka, pea hoko atu mo ʻenau tau ʻolunga. Lea fā, mei he fāmili faʻē ʻa Kalisa, ke fai ʻa Kepueli Vaka, hoko atu ai pea mo e tau ʻolunga ʻa e fanga kui ko ia ʻa Sustina pea mei Nuʻusila mo ʻAmelika. Ko ʻetau ngaahi lea ia, pea mo ʻetau ngaahi tau ʻolunga, te u fakakakato atu ʻanai ange, ʻetau lea nima leva, pea mei he Sese Kuipo. ʻOku maʻu mai ʻa e ongo special entertainment ko eni he taimi ni, pea te tau hoko atu ʻa ʻetau polokalama. Kole atu ki he lea ua, pea ko e lea sakātoa, kapau leva ʻoku tuai mai, pea haʻu leva ʻa e lea ko ia. Lea, tau fakakakato ʻa e lea ko eni. Pea ka hili hoʻomou lea, pea hoko mai pē hoʻomou tau ʻolunga. Ko e ongo special entertainment ko eni toki hoko mai ʻanai ange, koeʻuhi ʻoku tau tulituli ki heʻetau polokalama. Tulou. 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 Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e fehiʻanga. Kae ʻomi muʻa e faingamālie ko eni ke u talangofua ki he polokalama kuo fakahoko ʻe he MC, ke u tuʻu atu ʻo fai ha fakafofonga ʻa e fāmili tamai ʻa Kalisa. Kimuʻa ke u fai ha lea, ʻoku ou fakafetaʻi hoku laumālie ʻi he ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻOtua, ʻo fai maʻatautolu kae ʻumaʻā e loto fale masiva ko eni. Te tau kau fakataha he ʻaho ni ʻi hono fakafiefia. Naʻe meʻa ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻanenai hono tupuʻanga, ko e hiliʻanga kulo ia ʻo e taʻahine birthday he ʻaho ni. Ka ko au, ko e meʻa fakamoʻui eni he lalo kulo ʻo e taʻahine birthday. Mau tupu mei he ongo mātuʻa ko e tangata ko Tēvita Tuʻipulotu pea mo e fefine ko Lesieli. Fānau ʻe toko nima, fefine tolu, tangata ʻe ua. Fefine lahi ko Milika, ʻoku tupu ai e tangata ko eni, Sialea hono ʻulu tapu mo ia, ʻulu tea ko eni muʻa ko ē. Pea hoko ai e fefine ko ʻAna Pinomi naʻa ne mālōlō pē ʻikai haʻane fānau. Pea hoko ai ʻa Nauna, tupu ai e tamai ʻa Kalisa, kātoa ʻAlupesi. Pea hoko ai e ongo tangata ʻe toko ua, ko Paoni Koula, naʻe mālōlō pē mo ia naʻe ʻikai ai haʻane fānau. Ko e siʻisiʻi taha he fānau, ko Sione Talanoa. Tupu ai e motuʻa ko eni. Kau kole fakamolemole atu, taʻahine Kristina. Mahalo pehē he kakai he ʻaho ni, ko e tokotaha māʻolunga au hono ʻomai ki muʻa ni. ʻOku ou laveʻi pē hoku tomutuanga, ka ʻoku ou talangofua pē ki he faʻē. Fakamolemole ʻiate au. ʻOku ou tuʻu pē ke fakafofonga, ʻoku ʻi ai e lalahi ʻiate au, ka ʻoku nau femoʻuekina. Ka ʻoku ou lau tāpuaki ai he houa ko eni ke fakafofonga Kristina ʻa e fāmili. Tamai mo faʻē. Fakahoa ko eni talu ʻeku tangutu hē mo ʻeku vakai atu. ʻOku ou manatu au ki he hiva ʻa e tangata ʻiloa. You are so beautiful. Pea hangē kuo manifekina ʻa e fofonga ʻo e ʻankolo ko eni. Moʻoni pē fakatalanoa ia MC. Ko e tangata naʻe ʻikai loto ia ke ʻalu kehe ʻa e fulufulu hono ʻulu fanga fakatapu. Naʻa ne fofonga malimali he feituʻu kotoa pē. Because he was so handsome too. Teʻeki ke u fakafofonga e fāmili Sustina he talamonū kiate koe. I would like to acknowledge ki he toenga e fāmili. Ko e toko nima ko eni naʻa ku fakalau ki ai. Pe ko e toulekeleka taha he fānau ʻoku toe. ʻOku ne maʻu e taitolo e fāmili, the queen of the family, is here with you today. She fly from New Zealand yesterday just to be here. Honor yourself and your day. So I'd like to give her a big thank you. Fangufangu malu, fakamālō atu. Hoʻo kei meʻa mai ke fakalāngilangiʻi kimautolu e fanga pikilau. Mo fakatauange ki he ʻOtua ke kei foaki atu ha ngaahi fiefia mo fuoloa maʻau. Ke kei fai atu hono tataki e fāmili. Sustina, ʻikai ke u toe fakalōloa au. Ko u tuʻu pē au ke u talangofua ki he MC. ʻE fakafofonga e fāmili, tamai ʻa hoʻo faʻē. He talamonū atu kiate koe he ʻaho. Mālō e talangofua. Mālō e ʻolunga he kavinoa. He ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ʻiloa ai e fāmili pea mo e funga fātoto, ko e lotu pē. Ko ia ʻoku mau fakatauange he ʻaho ko eni, pea mo e kamataʻanga e fononga, 21 taʻu eni hoʻo moʻui. Tauange mo Sihova ke ne tauhi koe. ʻIkai pē ʻi ai ha meʻaʻofa fungani. Ko ʻemau pōpoaki talamonū he ʻaho ni. ʻAtu fakataha ki he Saame 41. Monūʻia ka ko ia ʻoku ne tokaʻi ʻa e tuʻutāmaki. He ʻi he ʻaho ʻo e kovi ʻe fakahaofi ia. ʻE talamai ʻe tauhi, ʻe fakamoʻui ʻe Sihova, pea te ne monūʻia ʻi māmani. Sustina, ko ia ʻemau pōpoaki talamonū maʻau. ʻOfa lahi atu ki he faʻē ko eni. Lele mai mo e fāmili kotoa ke fai e fakalāngilangi. ʻOfa ke fakamonūʻia mai ʻe Sihova koe he ʻaho ko eni pea ke toe aʻu ki he toenga hoʻo moʻui. ʻOfa lahi atu ki he fāmili ʻo Langi, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni. Tauange ke tau maʻu ha ʻaho fiefia. Sustina, last but not least, we love you so much. Thank you. Mālō Lisa, ke tau hoko atu ai pē ki he tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili ko eni ʻo e tamai ʻa Karisa, fāmili ko ia ʻoku ʻEliesa pea mo e fāmili. Hangē ko eni fakaʻilongaʻi atu ʻe ʻEliesa ʻanenai ʻoku siʻi heʻene fineʻeiki ko eni, ʻe siʻi folau mai mei Nuʻusila. Ka ʻoku tau koloaʻia, tau kei maʻu ha kau toulekeleka. Pea pehē foki taimi pehē ni ia, ʻi heʻetau kātoanga, ʻoku tau foʻi pē tautolu he tangutu, pea lava mo hotau loto, pea tau mātuku tautolu ʻo ʻalu. Ka ke tau lava tautolu fuʻu fakatokangaʻi fau ʻa e taʻu ʻe 21 naʻe siʻi tau hē. Pea Langi pea mo Karisa. ʻOku mahuʻinga ʻetau meʻa heni, ʻa ʻena feilaulau ko eni kuo fai. Fakamolemole pē MC. Ko e tauʻolunga ko eni ʻa e fāmili, ʻoku loto fiefia pē ʻa e the queen of the family from the funga faʻatoto ke ne fai ha fakameʻite. Fakafofonga kotoa e fāmili Sustina ʻemau talamonū kiate koe he ʻaho ni. Pea ko e tauʻolunga ko eni ʻoku ʻoatu, ʻoku tautolu kotoa pē ʻoku ʻi heni, ka mei he funga faʻatoto, ko tau fasi ē, ʻa ko e tauʻolunga ko ē fakakakato atu ia ʻe taha e fanga mokopuna, ko Kole atu ke mou meʻa mai. Toʻotoʻo. Tulou, tulou, tulou. Fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻOtua Māfimafi. ʻIa koe kolōlia mo e langilangi, ke ʻaʻana pē ʻo taʻengata, maʻu ai pē. ʻĀmeni. ʻOku ou kole ki he kaungā kau mo e tala fakatapu, naʻa tau kamata ʻaki ʻa e kātoanga maʻalali ʻo e ʻaho ni. Sustina, ʻoku ma maʻu ʻa e ʻofa lahi. ʻOku mau ʻi heni ke fakafofonga atu ʻa e taha ʻo e kui kuo ne mamaʻo atu. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, ʻoku fonu meesi. ʻOku kei ʻi ai ʻa e tokotaha fakafofonga atu ʻa e tuʻunga pale kuo ne puʻia. Ko e fāmili tamai, ko e faʻē, fāmili masiva. ʻOku ʻikai ke mau maʻu ha meʻa. Ko e teketeke ʻemau tauʻolunga, ko e Tohi Tapu. ʻE ʻaonga ia ki he fononga, ki he fonongaʻanga ʻo e finemui he ʻaho ni, pea ki he kahaʻu. ʻOku ʻoatu ʻemau talamonū fakataha mo siʻi fāmili, funga faʻa toto kotoa pē, mo haʻano kotoa pē, ʻi he tapa kehekehe ʻo e kolope. ʻEnau ʻofa, mo ʻenau fakaʻamu mai, pea ʻoku nau lotua mai koe, ke nau ʻi heni. Ka ko homau kihiʻi ʻoku ʻi heni, ko siʻomau fakafofonga ia. Tuʻa ʻofa ʻEiki. Ko e Tohi Tapu, he kiʻi tekipeki, ʻe foaki pē tuʻumaʻu. ʻE foaki pē kiate koe. Mo e kiʻi laʻi takapau ʻoku ke siʻi faliʻi atu ʻo pē ʻi tō. Ko ia pē, mālō. Mālō atu Lesa. Siʻi kāinga ko eni kātoa, ʻoku ʻi heni. Naʻa mau pule tangata, ko e fakaaʻu mai pē, fāmili, ka mai siʻi fineʻeiki ko eni, ka kau mai Nuʻusila, tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakamolemole atu ʻetau polokalama ʻe fetoʻoaki pē, maʻu pē kau DJ Tau. Ka ʻosi e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga e fāmili tamai ko ē ʻa Langi ʻe hoko mai. Mou kātaki fakamolemole, ʻe kiʻi ʻulu holo ʻetau tauʻolunga, ʻetau polokalama. Fāmili e tauʻolunga tamai ko ē ʻa Langi, ʻe hoko mai ʻa e tauʻolunga ko ē ko Meno, Ben Mitch, Ben Yu. Ka ko e fai ʻa lotu lei polo, ʻe nau hoko fakataha mai pē tauʻolunga. Mālō, fakamālō atu. ʻA siʻi kāinga ko eni kātoa, ʻe fakataha pē mo siʻi fineʻeiki ko eni, siʻi lava mai mei Nuʻusila, kau fakataha mo e fāmili, ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e tauʻolunga hoko ni, kole atu pē muʻa, ʻe fakaʻilonga mai muʻa e tauʻolunga ko eni, ke tālunga ʻe siʻi fāmili tamai ko Langi, ʻe moʻutaʻumia ia ʻi heʻetau polokalama, ka ko hono taimi pea ka lava ʻa e tauʻolunga ko ia. Ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova, ke tau hakahaka ai mo fakafiefia. Tau ʻai mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Tau ʻai mo Sihova ke ne fakamonūʻia. Talamonū atu fāmili mo siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. ʻIate kimoutolu pē ʻa Sihova. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ka tuku muʻa kiate au ke fakaʻatā ke fai atu homau fatongia. Siʻi fakameʻite ʻoku fai ki he taʻahine ko Susitina Suli. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e fāmili ia ʻo ʻInoke Suli. Fanga tokoua, fanga tuofāfine. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lave atu, ko e tuofāfine siʻisiʻi au ʻo ʻInoke. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Susitina, hakai langi tau ʻemau moʻui. Neongo kuo mole hoku tuongaʻane, hoku kui ʻofaʻanga. Ko e fakafetaʻi. Tauhi ʻofa ʻoku fai maʻau. Kaulisa, fakamālō lahi atu. Tauhi tama poto, tauhi tama ʻofa. ʻIkai ha meʻa ia moʻua. Ko e fakameʻite pē ko eni. fanga tuofefine, fānau mo e fanga mokopuna. ʻOku ou fakahohaʻa, Taʻahine Susitina Suli, ha meʻa te mau moʻua ai mautolu. Kole atu pē fakamolemole, ke ke meʻa mai ʻo toʻo, tekiteki ʻa e ongo mokopuna ko ena Suli Vakalahi, Tupou Vakalahi. Ko ʻena tekiteki, ko e kiʻi tola pē 2000. Fakakoloa ʻaki haʻo foʻi lole ha ʻaho. Pea mo hono tuʻunga, ko e faliki ʻo Peito. Tuʻaʻeiki ʻofa. Mālō. Tau tō pasipasi mai, pasi mai, ko e tauʻolunga eni ʻi he fāmili tamai ko ia ʻa Langi. Naʻa ku fakakata. Teuteu mai ʻa e Sesi Kulipolo, pea mo e Tiofu ko ia pea mei he Northern Beaches, te mou fakataha pē. Ko e tālunga foʻi ʻaitemi pē taha te mou haʻu ai ʻi he pō ni, koeʻuhi ko e tau taimi. Faiva, mou kātaki fakamolemole. Fānau pē ko ena taha tau fakafofonga mai tautolu. Hoko atu ʻetau tālunga tautolu. Susi, kapau pē ʻoku tuai hono toʻo e sēniti, ʻoku lava lelei pē mo au tuku e meʻa pē mo ʻoku lalo ʻa e sēniti, koeʻuhi ko e tau taimi, tau tulituli ki ai ʻetau polokalama. Hoko atu tautolu e DJ, tuku mai koe. Ka lava ʻa e Potungāue Talavou ko ia pea mo e Sesi Kulipolo. Ka hoko atu ki heʻetau lea hoko, ko e fāmili ʻa e faʻē ko ia ʻa Langi Suli, ʻe fakakakato ia ʻe Vahaʻifefeka, pea hoko atu ai pē mo ʻetau tauʻolunga. Lava lea Vahaʻifefeka, tauʻolunga fāmili faʻē ko ia ʻa Kaulisa, ka hoko ʻe Kepueli, pea hoko atu ai pē mo e tauʻolunga. Mālō atu. Mou kātaki pē, fāmili, ko tautolu pē lahi ʻetau kātaki, ʻetau kātoanga. Tau tulituli pē ko ʻetau polokalama. Tau polokalama ko e toʻutupu ko ia pea mei TOI. ʻOku hoko fakataha mai pē mo e faiʻanga lotu Sesi Kulipolo. Ko ia ʻe ʻi heni ai e sekelitali ko ia ʻa Sesi Kulipolo, ke ne fakafofonga atu ʻa e kiʻi lea nounou, pea mo hoko mai ai pē ʻa ʻenau tauʻolunga. Mālō. Kole atu ki he kau tālunga TOI ke nau laka mai. Kole pē ke u fakatapu naʻe kamata ʻaki e kātoanga. Fakatapu au ki he fakatapu ki he fatongia ko eni, tuʻu atu tau ʻi heni ke tau celebrate fakataha pea mo e fāmili ʻa e taʻu 21 ʻo Susi. Susi, ʻoku ʻi heni pea mo e siasi, sea ko e sio, ka mai pea mo e siasi. Ke mau kaungā kau pē hono fakafiefia ʻa e māmaile ʻoku kau pē ʻa mo. ʻOku fiefia ʻaupito e siasi, ʻoku nau māfana ʻi he hoko, ko e ʻama takiloa, ʻi he youth ko ʻAtiua. Siliʻama ko ula ko te mai siasi. Mau heni pē ke fā pē mau fiefia, mau ʻofa kiate koe, ʻe ke ho fāmili. Mālō ʻaupito. Pea ka mata ʻolunga. Kamata atu mo e fāmili pē, ka na fai atu he fānau fefine ha kiʻi tauʻolunga. Fini ko ia pea toki hoko atu ki he fai ma fai mea youth ko e pea mei he Northern Beaches, ē. Mou kātaki mai ki ʻolunga, ē. Kātaki mai ki ʻolunga. Ke mai ʻo matau haʻu he beach. Pea mo e tauʻolunga. Pea mo e tauʻolunga. Kamata atu ʻe Neti kiʻi tauʻolunga, naʻa ku kole atu ki he kau mēmipa kotoa pē Siasi ʻo Kulipolo, ke mou meʻa mai, ke tau kaungā māfana fakataha mo ʻetau fānau ʻi hono fakafiefia e hoko e taʻu 21 ʻo Susi, mālō ʻaupito. Eli. Eli, ko e tauʻolunga ni ke hoko atu pē e faiva e youth mei he Northern Beaches, mālō. Mālō, ʻemau, ʻemau ai. Takali mai ke tau ʻofa. Mālō ʻaupito. Mau hoko atu ki he faiva e toʻutupu. Ko e fānau kotoa ko eni, ko e fānau pē eni mei he Siasi ʻo Siasi ʻo Kulipolo. Ko e fānau atu ko e ngaahi tamaiki mei he Saʻutātā. Pea mo e youth, pea mei he Saint David's. Kau kau kotoa mai ki hono fakafiefia e ʻaho ʻo Susi. Mālō. Mālō. Mou sio ange pe ko hai ʻa Lātū mo Susina ʻoku tonu. Kātoa! Nima ki ʻolunga! Kātoa! Ua! Kātoa! Tama! Mālie Paula! Ua, ua! Ai! Hūfanga he tuku ki ʻolunga. Tapu mo e kalafu mo e tafa, mo e tumatupuʻa. Tupu le fonua ko hono lalanga, ko e tau fatunga motuʻa. ʻAo niu ai ʻa lalo mo ʻuta ʻa fonua motu mo e hifo fua. ʻE kano kupolu ʻi Malaʻekula, ʻe tuketuke anga ia ʻo e motu, ʻo e motu ka ko ʻene fuka. Mālie, mālie tamaiki. Tatau ke tolu ka lotu! Tatau! ʻOlua! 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 Pali! Pali! Ko ai pē! Tatau ke tolu ka lotu! Tatau! ʻOlua! Tatau ke tolu ka hiki! Tatau! ʻOlua! Mālō. Ko e lava ia ʻa e tauʻolunga ko ia pea mei he faiʻanga lotu Sēsū Kulipolo, tau hoko atu ki ai he taimi ni. Mālō. Ko e tau polokalama hoko. Tau hoko atu ki heʻetau lea hoko, ko e lea ia pea mei he fāmili faʻē ko ia ʻa Langi, ʻe fakafofonga atu ia ʻe Vaifefeka. Pea ka hili ko ia ʻa e lea ko ia ʻa Vaifefeka, ʻe hoko atu ai pē ki he tauʻolunga ko ia pea mei he fāmili faʻē ko ia ʻa Langi. Kātaki ko e teuteu mai ʻa e lea pea mei he fāmili faʻē ko ia ʻa Kaulisa, fakakakato ia ʻe Kepueli. Pea ka hili e lea ko ia ʻa Kepueli, ʻe hoko atu ai pē ko e tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo tau kātoa. Tapu ki he ʻaho ko eni naʻe fakamohe mei ʻulu. ʻO tau aʻusia ʻa e ʻaho ni, ko e ʻofa mataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Tapu ki he taʻahine houna ʻo e ʻaho, Sustina ʻIloa Helotu Suli. Tapu ki he houʻeiki. Tapu kia Tapa, Kofe, pea mei he vai ko Faʻatoto. Tapu kia kātoa Helotu. Pea mei Funga ʻUmu Tangata. Tapu atu kia Taufeletapu, Sakeasi, pea mei he fanga ko Fēfē Holoto. Tapu atu Kulukulu, maʻa fānau, tama makapuna, maʻa Tukiʻau Lahi. Pea fekoa e ngaahi tangata ko vai. Pea ko e kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Kātaki kiate au ke u fakahoko atu e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ko ē ʻa e lea ko ē ʻa Kofe ʻanenai mei he Funga Faʻatoto. Hohoko. Pea mahino pē ʻoku laveʻi ʻa e tuʻunga ʻo e ʻaho. Ka tuku pē muʻa ke u hanga ʻo folahi atu e laʻi pele ʻuhinga ʻeku fakahohaʻa atu mei muʻa ni. Naʻe ko mātuʻa ko Tēvita Kāpeta mei Foʻui pē. Naʻe mali pea mo e fineʻeiki ko Lātū Fukofuka mei Haʻavakatolo. ʻOku ʻi ai ʻena fānau ʻe toko hiva. Ko e lahi taha e fānau ʻa e ongo mātuʻa ko eni. ʻA Tēvita Kāpeta pea mo Lātū. Naʻe lahi taha e fineʻeiki ʻo e kakai lahi. Faʻē ia ʻi Tapai. Hoa ē siana ko Lauhingoa. ʻOku haʻana ko ē Malupō, ko hono mokopuna ʻa Malupō mei ʻUiha. Pea haʻu e fefine ko Laʻaina, haʻana ko eni ʻa Pauline ko eni, Pauline ʻoku haʻana ʻa Lani. ʻUhinga ia ʻeku fakahohaʻa atu ko eni Sustina. Ka ʻoku ou laveʻi, hangē ko e ngaahi lea naʻe fai ʻanenai, Fuaʻamotu, ko Koulo, ko Vainī, ko Folaha, ko Haʻavakatolo, ko Foʻui. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakahohaʻa ai heni Sustina. Ka tuku pē muʻa ke u hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa Pauline. ʻOku ou tui pē Sustina, pe naʻa ke sio ia Pauline pe teʻeki ai. Mālō. ʻUhinga ia ʻoku ou ʻi heni pea mo e fānau mo e makapuna ʻo Sakeasi pea mei Fuaʻamotu. Ke mau ō mai fakakakato ʻa e fatongia ʻo Pauline. Neongo ʻoku ʻikai te u lea au he meʻa ko eni, ka ʻoku ʻikai ke taha taha ia he fāmili. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lele mai au ʻo fakafofongaʻi ʻa e fakahohaʻa ʻo e ʻaho ni. Sustina, ko e lotu, talu ʻeku tupu ʻaku ʻi Foʻui, pea mo ʻeku fanongo he lotu. Ko ʻeku kui fā ʻa Vahaʻi, ko ia naʻa ne tali e lotu. Ka ko e lotu ia, pea ko e teʻeki lava ke tō fua e lotu ki feia. ʻOku ʻi ai e matāpule ʻe ua ʻa Vahaʻi. Ko kātoa ki he lotu, mo kātoa ki tahi. Ka ko e tuʻunga fale naʻe ʻoange ʻe Vahaʻi ki he tangataʻeiki ko eni ko kātoa he lotu, ko maʻu mamahi. Taimi ko ē naʻe ʻoange ʻa Pelehake, kāinga Pelehake, ke motuhi ʻa Hihifo Keli, ke fakangata Hihifo. Pea nau ō ki Monotapu, fanga ʻi Monotapu, mālōlō ai. Haʻu leva ʻa Vahaʻi ʻo uki mo kātoa ki tahi. ʻAho ni, tau ō fakangata kakai ko eni ʻoku ō mai ke fakangata Hihifo. Taimi naʻe tali ai ʻe Vahaʻi pea mo ʻAhomeʻe ʻa e lotu, fekau leva ʻe Vahaʻi ki he kāinga, ʻaneafi naʻa tau kātoa ki tahi. ʻAho ni, tau kātoa ki he lotu. Ka naʻa ku fakafekau ʻa Suli, ʻa Langi, ke ʻai ai e kātoa ki he lotu. Kuo pekia e tangataʻeiki naʻe ʻai ai e kātoa ki he lotu. ʻOku ʻikai ke fakanofo hingoa ko ia ia. Pea naʻa ku talaange kia Langi, ngāueʻaki e kātoa ki he lotu. Tamai ʻalu ki mai ni ʻa to hao hingoa ai. Sai ho hao au ki Foʻui he kuta faʻiteliha ai. Susitina, ʻoku ʻi ai e lea fakatautau e fāmili talu ʻeku fokoutua hake. Mo e fanongo he lea tangataʻeiki ko eni, ʻa Tēvita Kāpeta, meʻa lelei ko e fai lelei. Meʻa lelei ko e fai lelei. Ko e pē ngaahi talanoa ē, ha ʻuhinga, haʻu e ngaahi fakamatala mai, fai e polepole ia kātoa. ʻOku ou laveʻi ʻa kātoa. ʻOku ou laveʻi ʻa e tupuʻanga kātoa, kātoa, tangata natula lelei ʻaupito ʻaupito kātoa. Ka ko ʻeku talanoa ko eni ki he loto fale ʻo Pauline. ʻE taha mau meʻa mautolu ʻe maʻu Susitina. ʻO mau feinga pē ke mau fai lelei. Fāmili masi mai kia. ʻUhinga ia naʻe tō ai ko e ngaahi ko eni maʻa Kāpeta mo meʻa ko maʻu mamahi. Ke ʻosi ko hono tā ʻo Pelehake Tuʻaliku. Pea ʻange pē foʻi fanga ko ia maʻa e tangataʻeiki ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻO ui e fanga ko ia ko Maʻumamahi. ʻOsi ia hono tā pē hake he tuʻalipu. ʻAnge pē ʻe vahaʻi e ʻapi ko eni ki he tangataʻeiki ko eni ko Maʻumamahi. Kātoa ki he lotu, haʻu ʻo maʻu e foʻi tefitoʻi maka ko eni ko Maʻumamahi. ʻO maʻu he lotu. Sustina, ʻa e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Fāmili masiva eni ia. Ko e hakohako eni ʻo Lātū Kāpeta. Ko Lātū ko hono tuongaʻane ʻa Paula Fukofuka naʻa ne taʻofi e lotu. Ko e lahi taha eni ʻa Lātū Kāpeta. Siʻisiʻi taha eni, fefine ko Piliku Haʻana ko ena ʻaho ʻo e taimi ni palesiteni. ʻOku ʻikai ke ofo e lotu ia ʻi homau loto fale. Meʻa lelei, ko e fai lelei. Leva e fakahoha ka tava. Kāinga, tuku pē muʻa hē ke u fakahoko atu ha fakamelite Sustina. Ko e talu ʻeku fai e meʻa ko e tauʻolunga, taʻu eni ʻe 25 teʻeki ai ke toe tauʻolunga. Ka ko e ʻaho ni, tuku ā ke u fakamelite, he ko e meʻa lelei ʻa e fai lelei. ʻI he finemotuʻa ko eni ʻoku ne fai mau tauʻolunga, ko hoku ʻilamutu, mo makaka mai hē. ʻO fefine eni ʻo Sakeasi, mau heni. Ko e tauʻolunga eni ʻa Paulite, faʻē, ʻAlangi. Lisa, fehoa ʻo kātaki mai ki muʻa ni. Mālō e tauhi fānau lelei. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Kiʻi tekiteki ko ʻemau lele mai mo ia. Paʻanga ʻe 1500. ʻAlu ʻo fai ʻaki ha fatongia. Foʻui, Havatolo, Hivo kotoa pē. Mou kātaki mai ki heni. ʻIo, taku tamai finemotuʻa foʻui ko eni taku ʻe Luia mo Fuaʻamotu. Tātā mei. Mālō, fakamālō atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā siʻi kāinga kotoa pē ʻo e faʻē ko ia ʻa Langi, neongo ʻoku siʻi mole atu e faʻē ko eni, ka mou meʻa mai ʻo fakakakato e fatongia ʻo Pauline, ka ʻoku ou fie fakamālō atu. Mālō ʻaupito lea, fakamālō pea mo e tauʻolunga. Ko e lea hoko, ko e lea ia pea mei he fāmili faʻē ko ia ʻa e faifekau, Kaulisa Suli, ʻe fakakakato atu e lea ko ia ʻa Kepueli Vaka, pea ka lava ʻa e tā e lea ko ia, ʻe fai leva pea mo e tauʻolunga ʻe hoko atu talu mai ʻa e fāmili, ʻe fakahoko atu ia ʻanai ange. Ka ko e tau lea hoko eni. Tau ʻunu pē ke ofi ke ʻosi ʻetau polokalama. Ka hili e lea ko ia ʻa Kepueli, pea ʻoku ʻi ai pea mo e hoko ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili, ʻoku ʻi ai pea mo e tauʻolunga fanga kui ko ia ʻa Sustina pea mei Nuʻusila pea mo ʻAmelika. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻo e ʻofa mo e melino. Pea ko e muʻa vaka ia ʻetau kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni. Fakatapu ki he ongo faifekau mo haʻa lotu. Fakatapu ki he meitanga ʻo Sustina, ʻAlisi Havea. Fakatapu foki heni ki he taʻahine ʻoku ʻoʻona e ʻaho, Sustina, ʻiloa he lotu Suli. Ka ʻoku ou kole ke u fakamalumalu he tala fakatapu ne kamata ʻaki ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā moʻoku ke u fai ha lea. Ko e lea fakafofonga mei he fāmili ʻo e faʻē ʻo Kaulisa, Liʻekina Kamisese. Ko e lea ko eni kāinga, ʻoku ou mātuʻaki ongoʻi ʻa ʻete siʻi ʻi he siʻi ange fau. Meʻa na tōtō hoto vaʻe ke tui e sū, ʻoku ʻi ai e tokotaha totonu ke ne tui e sū ko ia. Ka ko ʻete lave ʻi he koloa pea mo e monū, neongo ʻete ongoʻi ʻa e ngaahi tōtō hoto vaʻe. Pea moʻoni ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, sai ange pē talangofua he fai feilaulau. Pea te u ʻahiʻahi ke u talia ʻo fakakakato ʻa e fatongia. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō atu Maluna, Melenaite mo Liʻekina, mo e fāmili hono kotoa. Pea mo ʻAni, hoʻomou falala mai ke u fai ʻetau lea ʻi he ʻaho ni. Ko e taha foki eni e meʻa fakahisitōlia ke u fai ha lea peheni. He ko e toki fai eni ha fatongia peheni. Pea ko e ʻai ai ʻene foʻou ʻa e fatongia ni, pea mo e tokotaha ʻoku fai ki ai ʻa e fai fatongia. Ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa atu, ko hoku hingoa ko Kepueli Vaka. ʻOku ou lele mai mei he maka ko Pauline, pea mo e vai ko Latai, mo e fanga ko Fēfē Holoto. Ko e anga ʻema fetuʻutaki mo Sustina, ko e mokopuna kimaua ʻa e ongo tautehina naʻa na tupu hake ʻi Fuaʻamotu. Lahi ʻa Tēvita Fīnau, ko e tamai ia ʻa Liʻekina, pea siʻi hono tehina ko ʻInoke Havea Vaka, ko e tamai ia ʻo e MC ʻo e ʻaho ni, ʻa ē ʻoku tupu mei ai ʻa e tokotaha ʻoku hohaʻa atu. Pea hangē ko e fakahua naʻe fai ʻe he faifekau Salesi Faupula, pea kau ai mo e tangata MC, tapu ange mo kimoua. Ko au, ko e tokotaha tafuafi au ʻa e taʻahine birthday. ʻOku ou fakamālō atu ki he fāmili koeʻuhi ko e ʻomi e fatongia ko eni ke u fakakakato. Tuku ke u fakafofonga e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa, hoʻomou tuku taimi ka mou meʻa mai ke tau kau ʻi he fiefia mo e mālalo ʻo e ʻaho ʻo Sustina. Fakafofonga atu e fakamālō ki he fāmili kotoa ʻo Lani, ʻi he fepoupouaki lelei ki hono tauhi ʻa e koloa ko eni ne tuku falala mai ʻa Sihova ke fakakoloa ʻaki hotau loto fale. Fakamālō atu Lani pehē foki kia Carissa, he tauhi lelei kuo mo fai kia Sustina, ʻo makatuʻunga ai ʻetau fiefia ʻi he ʻaho ni. When I was reflecting on what to speak about today, I only had a few stories, you see. But I could only think of how much of a blessing, how much of a blessing it has been for me to watch you grow from when you were a baby to becoming this beautiful niece of mine, and the challenges you had to face entering into womanhood and having the responsibilities of being an eldest child. I also reflected on the number of times you would remind me of how old I am. At one point of our journey together, I remember Susi say to me, "Uncle, it's time to shave all your facial hair off," because the grey hair was starting to show. And even till today, Sustina always reminds me and makes a joke that at her age of 21, she is going for her full license. And her younger sister, Kinasiʻi, is on her red P plates. And I, at my old age, is still driving around with my red P plates. Well, my niece, there is a saying that goes, the moment you turn 21, the wheels on the bus go round and round really fast. And before you know it, Azariah, Sione, Selasiʻi, and the rest of the younger generations of our family will be saying to you, "Susi, you were getting old." Nevertheless, you was always been a humble and loving person. Even when you were 16 or so, you were always the greatest example of maturity at a young age. You're always at church, you're always at youth, you're always at choir practice. And I know today is your special occasion and celebration that will carry on into the night. But I know you will be at church tomorrow morning. And so today we are gathered here with Mum and Dad, Nana and the family and friends, celebrating your big 21. Yet you still are the same mature, loving person. We are also proud of you and the things and obstacles in life you have overcome. You have been a great role model for not only Kinasiʻi, Lātūsiʻi and Azariah, but the younger generation of our family. I want to share a story with you, Susi, about the poor and humble beginnings of our family. Pea ʻoku ou loto ke u vahevahe ange kia Sustina ʻa e kiʻi fekuku ʻoku ou toʻo mai, telia naʻa ʻaonga ki he fononga ʻoku ne fai. Pea mahalo teʻeki ke ʻilo ki he hisitōlia hotau kiʻi fāmili. Ka ko e tupuʻanga ʻe hoko e ʻapi fakafāmili, ʻe falala ai ʻetau fanga kui mo hotau fāmili, ke maʻu ai haʻanau moʻui. Naʻe tupu hake ai ʻa Liʻekina, pea mo Manunā mo e fāmili ʻi Fuaʻamotu, ko e hingoa hotau ʻapi ko ia ko Haʻamuni. Pea u fifili pe ko e hā e hisitōlia mo e ʻuhinga ʻo e hingoa ko eni. Naʻa ku tā kia Manunā, pe ko e hā e ʻuhinga naʻe ui ai homau ʻapi ko eni ʻi Fuaʻamotu ko Haʻamuni. Pea ne talamai ko e haʻa toʻa. He ko e mātuʻa naʻe ngāue mālohi mo e mateakiʻi honau fatongia ʻi he siasi, fonua pea mo e fāmili. Pea toe fai ʻeku fakatotolo ki he hingoa Haʻamuni, ʻo maʻu ai e fakamatala mei he taha ʻo e mātuʻa ʻo e kolo ʻo ne pehē, naʻe ʻi ai e motuʻa papālangi naʻe ʻalu ki Fuaʻamotu ʻo ne sio ki he ngāue ʻa e fāmili ko eni. ʻO ne vakai ki he ngāue fakasanisani mo fakaʻofoʻofa hono tauhi ʻo e ʻapi ʻe he mātuʻa. He neongo naʻa nau nofo ki ʻuta, ka naʻe hangē pē naʻa nau nofo ʻi loto kolo. ʻO ne mālieʻia ʻi he ngāue mālohi mo ngāue fakataha ʻa e fanga tautehina ni ki hono tauhi mo ngāueʻi ʻa e ʻapi ni, ʻo ne ui e ʻapi ko Harmony Place. Pea mahalo pē ko e tuʻunga lea fakapālangi ʻa homa fanga kui naʻe ʻikai ke fuʻu sai. Pea nau toki liliu fakatonga ʻo ui ko Haʻamuni. Ko Haʻamuni. Ko e Harmony Place. Ko e ʻapi ʻoku masani mo fakaʻofoʻofa, he ko e ʻapi naʻe ngāueʻi ʻaki e loto taha, fetokoniʻaki mo feʻofoʻofani. Susie, if you haven't been to Harmony, I tell you now, it is beautiful. Having a chance to go to Tonga last year and to visit the family land, it sits on the highest point in Fuaʻamotu with a view of Fanga ko Fēfē Ho Loto. And the people of the village, the family and people, they grow their crops there. And what I noticed on this land was this thick layer of rich green grass. And to the left, in the corner of the land, stands a small, what looks like the foundation of what could have been the family house. And as I stood on this land, I cried. Because this small little tin shed showed me that there was a sense of blood, sweat and tears, struggle, love and compassion that they embraced in order for us and for you to have what you have today. So, Susie, as you continue through life, may this story of the history of our family be encouragement to you that wherever God places you in this piece of music called life, no matter how the notes or the people or society sound like around you, may you continue to be that sweet note that brings harmony to all of God's creation, because God is the composer. Jesus Christ is the conductor, and the Holy Spirit is the band. And all of us gathered here today with you, your family and your friends, are the choir that we stand together with you and sing God's praises. Susie, to be Haʻamuni, you must have harmony. And that means that you continue to be humble and thankful for all that you have. That you continue to work hard for all that you desire and want to accomplish. Be intentional for the person you are becoming as a reflection of Jesus Christ in your life. And always love and respect others, for that is why you were created. This is what it means to be Haʻamuni. But like Manunga said also, to be Haʻamuni, ko e tokotaha eni ʻoku loto toʻa. Be courageous. So on behalf of all your Haʻamuni family, both here today and around the world, and even the forefathers and mothers who have gone before us, we love you. And may you have a blessed and joyful 21st birthday as He continues to mold you and guide you, reflecting God's love, compassion, and harmony to all. Fakatauange ke tau maʻu ha kātoanga fiefia, pea ke tau malingi mai ʻa ʻene ʻofa ʻo fakatoukatea ʻiate kitautolu hono kotoa. Pea ke langilangiʻia ʻa e ʻEiki he ngaahi fiefia mo e ngāue lelei kotoa pē te tau fai, ke fakakakato ʻaki ʻa e kātoanga ʻo Sustina ʻiloa he lotu suli. Ko ia pē kiʻi lea, tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Te u ʻi he ʻEiki pē ʻetau mai ʻa ke fai. Pea ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. Te u fakafeʻiloaki atu hoku hingoa. Ko hoku hingoa ko ʻAnimatila Finauaka. Ka ʻoku ou ngāueʻaki he ʻoku ou maʻu hoa ki he motuʻa papālangi, ko ʻAnimatila Bolton. Ka ko e lele mai eni mei he kiʻi ui ʻoku mou fuʻu lahi kimoutolu. ʻOku ou lele mai mo e fanga taʻokete. ʻOku ʻi ai e taʻokete ʻoku nofo ʻi heni. ʻOku ʻi ai e fanga taʻokete ʻoku mau lele mai mei ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai mai mei Tekisisi. Pea ʻoku ʻi ai mo e fānau heni ʻa e fanga faʻē tangata ʻa mautolu. Lahi ʻa Manunga, ʻoku ʻi ai e fefine taha ko Lavinia. Mau toko fitu, toko hiva kātoa kakai fefine. Ko mautolu kotoa ko ʻoku ofi heni ʻoku mau lava mai. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu kia kimoutolu kotokotoa pē. Ko e kiʻi faʻē huki ko ē. Ko ʻemau faʻē ko Vinola Kuki. Puaʻa ʻi Tonga. Naʻa mou mama he tofuaʻa. Ko e motuʻa papālangi ia. Naʻe tupu ai ʻemau faʻē. Ko siʻono mokopuna ē. Naʻe siʻi lele mai ke fakafofonga e faʻē ʻi. Ko e meʻa ko ē naʻe meʻa ki ai ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻikai ke toe fakamatala. Koeʻuhi ko e tupuʻanga e ngaahi toto. Ko e tauʻolunga ko ē mo e meʻa naʻe toki ʻosi. Sakeasi, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu, ʻoku ou ʻilo pē ngaahi tuʻuʻanga fale. Ka ko e lele mai ko eni, ko e kiʻi young sister eni ʻoku siʻi fakapaea ange heni. ʻOku mau nofo kotoa hē, ʻa e fuʻu tō. Fuʻu tō, lele hake. Ko au eni ko ʻeku tuʻu ʻi loto, pukepuke hake ʻa e kau lalahi mo e kau iiki. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke tau maʻu ʻe tautolu ʻa e ʻofa. Ko e ʻofa fakakātaki mo anga mokomoko. Ko e meʻa naʻe fakamatala ko ē he kiʻi ʻuhiki ko ē. Christina, ke beautiful pē ʻa muni ia. ʻIloa pē ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Laivelu ʻi palani ʻe tape anywhere. Kiwi like. Fakamolemole atu. Tauʻolunga ko eni. Fanga faʻē kātoa. Siʻi mau kava mai ko e ʻofa mai ke kiʻi mata ki ai sister pē eni kui heni. Mo hoʻo faʻē mo koe. Fāmili kotoa pē ʻoku ke kuki. Tau fakataha heni. Hostea Vaikolatai ʻa Kapeta. Sakeasi. It's up to you. If you wanna hang, hang, that's love. Ka ko e kole atu tau fasi, ka mou kātaki mai, ʻo lio ko mou pana. Mo tekiteki. Ka mou taha ko e ʻofa. Tā fasi, ka mou ō mai, ʻo fai tau tālunga. Mālō, mālō Lani. Mālō, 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 mālō. ʻAi, ʻai, ko ia, Sister Martha, Sister Martha. Mālō, fakamālō atu ʻAni, kae ʻumaʻā ʻa e siʻi fanga toenga e fanga tehina, ʻEiki Mana, pea mo e tauʻolunga ko eni kuo. Fakamolemole pē, ko e kiʻi fakananini ko ē ʻoku tuku, ko e meʻa kotoa pē ia ʻa e taʻahine birthday ʻo e ʻaho. Mālō. Koeʻuhi ko e tuai mai ʻetau tauʻolunga ko eni ʻanenai ko eni ko ē ʻi ʻOsitelēlia, ke pule hū mai tauʻolunga ko eni siʻi faʻē tangata ko eni ʻa Sustina, tauʻolunga Toni pea mo Lana Paongo, ʻe hoko mai. ʻI ai mo e tauʻolunga heni ko e tauʻolunga ʻa Heilala Suli, pea mo Tupou Junior Suli, ko e ongo tehina Sustina, pea mo ʻetau tauʻolunga ʻe taha ko e tauʻolunga ʻa e fānau ko ia ʻa ʻAlifeleti pea mo Leilani, pea mo e tauʻolunga fakaʻosi ko e tauʻolunga ʻa Susana, pea mo Naisa Lusaipau. Ne lava ai ʻetau tauʻolunga. Kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kuo fai ʻaki ʻa e haʻofanga ni. Pea ʻoku ou fiefia ke fakahoko ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ni. Te u tomuʻa tuku ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene tauhi ʻofa kuo fai pea fakahoko kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, pea mo e aʻusia ʻe Sustina ʻa e makamaile taʻu 21. Ko hoku hingoa ko ʻAna Manaolana Fiefia, ka kuo te takai fala kia Militoni Paongo, ko e tuʻuangavaʻe ia ʻo Sustina he ʻaho ni. ʻOku ma nofo ʻi Uelingatoni, Nuʻusila, pea ko ʻema fānau ʻoku toko ono. Ko e toko nima tangata, pea taha fefine. Ko e fika ua ʻoku ne fakakaungātāmaki atu ʻi he vaʻinga ʻakapulu, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni ai. Ka ʻi he ʻaho ko eni, kāinga, pea mo e fāmili, tatau mo e hā ʻemau fiefia Sustina. Te mou pehē pe naʻa mau ʻi fē ia ʻi he hilifakinima ʻa e taʻahine faifekau. Naʻa mau fakaʻamu homau loto ke mau ʻi heni, ʻi he fakanofo faifekau ʻo Kaulisa, ke fai e fatongia ʻo e fānau ko eni kiate kinautolu. Ka naʻe ʻikai ke hoko. ʻI he momeniti naʻe ʻaloange ai ʻa homa foha ʻe taha naʻe haʻu ki heni, pea ne talamai ʻoku hoko e ʻaho Sustina ʻi he uike eni ko eni. Ko homau fāmili kotoa pē, naʻa mau lotu mo kole ki he ʻOtua ke ʻomi ha faingamālie ke mau lava mai he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ne toki moʻoni e lotu hoʻo kiʻi faʻē tangata ʻa Sustina he ʻaho ni, ʻo ne tali lotu ke mau kaungā kau ʻi he mālali ʻo e ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua. Ko e fiefiaʻanga ʻo e uike eni ko eni, ʻoku ʻikai ko e koloa pe ko e paʻanga, ka ko e fuofua taimi eni ke fetaulaki ai ʻema fānau pea mo e fānau ʻa Kaulisa. Ko e koloa mahuʻinga ia kiate kimaua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻe he kiʻi tuʻungavaʻe Sustina, pea pehē kia Sitīveni Feʻaomoeata, pea mo Mēsui, ko e fanga kiʻi faʻē tangata masiva. Ka ko e ʻaho ko eni, ʻoku mau fakaʻamu ke pakiʻi mai ʻa e fetuʻu pea mo e māhina ke fakakakato ʻaki homau kiʻi fatongia. Ka ko e meʻavale he anga, ka ko e masiva. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō hoʻo tā sīpinga lelei ki ho fanga tehina. Ko Sustina, ko e ʻuluaki taʻahine ia, fefine ia, ʻi he fāmili ʻo loto fale ko eni, kuo ne aʻusia hono taʻu 21. Pea ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kinautolu. Mau talamonū atu kiate koe ʻi he fatongia pea mo e lakanga foʻou kuo ke aʻusia. Fakamolemoleʻi au pea mo ʻeku fānau, kapau ko ha tōnounou he ʻaho ko eni. Ka mau launga tāpuaki ʻi he koloa kuo ʻinasi ai ʻi he uike eni ko eni pea mo ʻeku fānau. Kole fakamolemole atu ke ke meʻa mai muʻa. Huʻi atu e kiʻi tekiteki ʻo Tūkasi Kaulisa Junior, fai ʻaki haʻo kiʻi fakalaulaunoa ʻi he uike eni. Pea ʻoku ou kole muʻa ki he kiʻi fānau tangata, ke mou lava hake kia Kaulisa ke ne hui hoʻomou tekiteki. ʻE kāinga, ko ʻema fānau, fai fatongia ʻi Uelingatoni he taimi lahi. Ko e fakakoloa ia kiate kinautolu, ko e fuofua taimi eni ke mamafa ha kiʻi fatongia ki honau mehikitanga mo ʻene fānau. Ko e kiʻi laʻi takapau tuku ko ē. Liʻekina, mālō hoʻo tauhi. ʻOatu pē ke siʻi faliki ʻaki ho peito. Ko ia pē, ka ʻoku ou kole muʻa ki he DJ. Ko fē ʻa Uelingatoni mo ʻemau ō mai mei ai, tuku mai kiʻi miniti ʻe 5 ko eni, ke tā ʻenau kiʻi faiva. Pea mou meʻa mai pē ki honau teunga, ko e teunga pē Hurricane. Meʻa ko ʻemau foʻi ka ko e teunga pē Hurricane. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Hangē ha fetuʻu lōlokaka, hoʻo malimali fakangalongataʻa. ʻE lava nai for you to be mine, ka ʻe ngata. ʻOatu ʻeku moʻui ke ke faʻiteliha. ʻOatu ʻeku moʻui ke ke faʻiteliha. mālie hoʻomou fai mai. Taʻofi ki he taimi pē kāinga tau meʻa ni ko e manavasiʻi naʻa fanga kuo puke ʻa ʻEliesa ka fakapiko ki heʻetau ngāue ko eni ʻaho ni, kuo māfana mai mei muʻa. Tālunga ko eni fakaʻaonga pē ki he fefine ko eni ke ne fakahoko atu ʻetau tālunga. Mālō. Ko e toe hūfanga atu he fakatapu, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he tokotaha kotoa he fakalōloa e pō ni. Ka ʻoku fai pē tauʻolunga ʻa e vaivai ko eni neongo ʻoku ʻikai ke lava ʻo lue mai ke aʻu mai ki muʻa ni, ka ʻoku loto pē ke fai e kiʻi fakameʻite kia Sustina he efiafi ni. Liʻekina. Ko e kiʻi tekiteki e tauʻolunga ʻa Mele Seini he pō ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻikai ke ʻi ai ha meʻa moʻua. Ka ʻoku loto pē fineʻeiki ko eni ke aʻu mai ʻo ʻomai e kiʻi koini ko eni ke ʻai ʻaki haʻo foʻi lole. Pea fakamālō atu kuo ke ongosia he tauhi fānau. Ka ʻoku loto pē Mele Seini ke ʻi heni he pō ni ʻo kaungā fakataha mo kitautolu ʻi he fiefia maʻalali he pō ni ʻo Sustina. ʻOfa lahi atu. Mālō. Kau ʻa Liʻekina he taʻahine ʻofa, pe masiva. Ko e hangē ko e lea ko eni ʻa Sīsū, ko ka hoko puleʻanga ka ke manatuʻi au. Mālie taʻahine. Fefine ko eni ʻoku feʻunga ia mo ʻAositelēlia ni. Ko e foki Tonga. Mālie. Ete mai tālunga ʻa e ʻofefine ʻo Naisa, ko Susana Lusaipau. Ete tauʻolunga ko eni. Mālie, mālie. Sipene Seini eni. Seini, kae ʻumaʻā siʻi kāinga kotoa pē, fai manatu kia Pauline, ʻa e siʻi faʻē ko eni ʻi he fakaaʻu mai. Ko e tau tālunga hoko, ko e tālunga ia ʻa e fānau ʻa Susana, pea mo Naisa Lusaipau, nau ʻomi mai ke fakakakato tālunga ko ia. Toe pē tau kiʻi tālunga ʻe taha pe ua, pea lava. Fakamālō atu siʻomou kei meʻa eni. Kātoanga, kātoanga ko hono kakai. Pea ʻoku fakamālō, fakafofonga atu e fakamālō. ʻOku mei meʻa fuomuloa, ʻe fakalāngilangi e ʻaho ʻo Sustina. Kātaki ʻo teuteu mai e tauʻolunga ko ia ʻanenai mei he lea ʻa Kēpueli, kapau ʻoku ʻi heni, ʻi ai mo e tauʻolunga ʻa e fānau ʻa Feleti, kapau ko ia ʻoku nau ʻi heni, nautolu. Mālō. Toe pē tau ngata. Ko e ʻaho eni ʻo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ʻo e fiefia. ʻIo, Sustina, ʻiloa he lotu sui. Ko e ʻaho ʻo e ikuna. ʻOku ou kole ke hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e fatongia masiva ʻo e fāmili ko eni. ʻOku ongo ʻa e ʻaho ni he fai e manatu ki faʻitoka. Sositena, ko ʻemau lele mai he ʻaho ko eni, ko e fakafofonga e faʻē fita homau loto fale kuo mole atu, Susana Luisaipau. Ka matuʻu mo Naisa Luisaipau he ʻaho ko eni ʻo lele mai ke fakahoko atu pē ʻemau fatongia. Ko e tekiteki ʻo Peta ʻAhomeʻe Junior ʻi he ʻaho ko eni, ko e paʻanga 1000, pea u kole atu pē kiate koe fakamolemole, meʻa mai ʻo huʻi ʻa e tekiteki ko ia. Ka ko e tuʻunga ʻoku foaki atu pē ia ki he faʻē ʻo Sositena ke fai ʻaki ʻene fatongia. ʻOfa lahi atu kiate koe. Mālō. Mālō ʻElenoa. Ko e faʻē ko ena ʻElenoa, Susana, naʻa ne hanga ʻo heʻaki ʻanenai ʻo siʻi mālōlō ʻi he ngaahi taʻu kuo maliu atu. ʻA ko e faʻē naʻe fengāueʻaki pea mo siʻi kau tautehina ko eni. Ko e tuʻunga ko eni ʻo e, ʻi he fakahanga ʻe ʻAni Matila fakalea mai ʻanenai, ko e fahu ko eni ʻi he fānau ko eni ko Manā. Faʻē ko ē ʻa Susana ko ia ko e fahu ko eni, fahu ʻa Manā ʻe nautolu. Nautolu fakafāmili ʻoku nau fuʻu vāofi, hangē ko e lea ʻanenai. Nautolu naʻa nau hanga ʻo, ʻe honge tofuaʻa ko ena ʻa māmani ko ʻenau fanga kui naʻa nau hanga ʻo, mei Pilitānia ko e Haʻa Kuki, ko Kapiteni Kuki mo meʻa ko ʻenau hako mai ia ʻe tamai. ʻOku ʻi ai e tatalo ngata tō masi. Mālō, mālō. Mālō ʻElenoa. Ko e tai, tai tauʻolunga. Naisa. Ia mo tō tau e hoa, mama. Ko e te ke Mālō, mālō atu, mālō atu. Naisa, ko e kole pē ʻo tuʻu siʻo tauʻolunga, ko siʻo pē ʻoku kamata ke hela. ʻE pehē ange mālō e tauʻolunga, ʻe ʻalu ʻo faifai ange, ko e tō falemahaki. Ko ia ʻoku mālōlō siʻo tuofefine. Mālō, tau hoko atu ki he tauʻolunga ko, tauʻolunga ko eni, ʻe fāmili ko eni ko ē ʻo Kepueli mo meʻa ʻe lea ʻanenai, kapau ʻoku maʻu hoʻomou tauʻolunga, kapau ʻoku hela ʻetau taʻahine tauʻolunga, mou kātaki tautolu foki maʻu tautolu ki ʻapi. Fai ai ʻetau tauʻolunga. Ko homou taimi eni. Toe pē ʻetau tauʻolunga ʻe taha. Ka lava pē tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga fakaʻosi, ko e tauʻolunga ia ʻa e kalapu ko eni, ʻa e kalapu kava Tonga ko eni pea Langi. Mou kātaki. Ko e kaumeʻa ko eni, ko e kaumeʻa mei Haʻapai mei Lotofoa. ʻOku nau kui fakahela ʻaupito ʻa e taimi ni. ʻOku lava ʻetau tālunga ko eni ʻe Langi pea mei he kalapu, kapau ʻoku faingamālie ʻa e kalapu ʻai ʻetau tauʻolunga ʻatautolu. ʻE kei feingaʻi mai ko eni ia, haʻu moutolu. ʻE feingaʻi mai kāinga mei motu ke nau aʻu mai pau kovikovi ʻa hanga. Ka lava pē ia ʻoku ʻoange faingamālie ki he ongo faifekau ke toe ʻave kitautolu ki he langi ke tau feʻaʻau mo e Tama ke fakamonūʻia ʻetau ngāue. Susi, fakamolemole pē. Tui pē ʻoku ke ongosia, ʻio, ʻo mei kei lea fuaʻa hena, fakamolemole pē, toe pē kiʻi fatongia. Ko e 21st birthday he ʻikai toe foki mai. ʻIkai ke haʻu ia. Ko māvae pē au mo ʻene, mo ʻene lotu ko e fafai ko e lele puni ani. Ko māvae pē au mo ia taʻe mai. It won't come back. Ka ke kiʻi meʻa pē heni, ko e hika fai atu, fakananei ia, mātuʻa na. ʻO te ki faka. ʻEtau ʻulungaanga ʻi he siʻi kalapu kava Tonga, kau ki ai ʻa Langi, nau fakakakato ʻa e tālunga ko eni. ʻEi, neke pani hoku ʻulu taʻefilingaua, ʻa ʻeku ipu naʻe fonu mahuahua. Ka ko Sātana naʻe tuʻu mei muʻa, ʻo ne lau pē te ne ikuna. Kae fotu ʻa Sihova, ʻoku mau ʻi heni ai he houa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua e kalapu Uēsila ʻA, ke nau ʻi heni, ko e fai, ko e sevāniti, ke langolango, ke loto pehē ʻoku ʻi ai Langi Suli, pehē foki ki he taʻahine faifekau Susi, mo fakatehina, ʻa e poupou ʻoku fai maʻa e kalapu Uēsila ʻA. Ko Langi Suli, ko e tauhi paʻanga ia e kalapu Uēsila ʻA. Langi, ʻofa atu ʻa e kalapu kiate koe. Ko e kau tangata eni, mo e kau fefine. ʻOku ʻikai pē te nau fiu he fie ngāue sevāniti atu ki he feituʻu na. Ka ko e lango ʻoku fai, he ko e ikuna pē ʻi he ʻEiki. Talamonū atu e kalapu Uēsila ʻA kia koe Susi. Fai tāpuekina koe he ʻEiki. Pea fakafetaʻi. Naʻe ʻoatu pē ʻa e folofola, naʻe ʻoatu ia hoʻo tangataʻeiki. Ko e kāpasa totonu pē ia, ko e talamonū pē ia ʻa e kalapu Uēsila ʻA. ʻOfa lahi kiate koe, ʻofa lahi ki hoʻo mātuʻa, ʻofa lahi ki he kāinga kotoa pē. Tuku pē muʻa ki he kalapu Uēsila ʻA, ke nau fai atu ha fakafiefia pē ʻo e ʻaho ni. Kau pē he fakafiefia ʻaho ni. ʻOfa atu pē ʻa honau loto. ʻA e ʻofa lahi atu mo e talamonū kiate koe Susi. Kole atu pē ki he tā meʻa, tā mai leva e fasi. Ko e tauʻolunga taimi ko eni, ko e taimi pē mei he Uēsila ʻA, mei he tō ua, te ne fai atu e fakameʻite mei he fefine. ʻOfa atu. e taulōnga mei he kalapu, ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō ki he Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau mēmipa e kalapu. Hoko mai leva hoʻomou tauʻolunga, kāinga ko eni pea mei ʻAhanga. Ka lava e tauʻolunga ko eni pea ʻoku fakafofonga mai ʻi tuʻa siʻi taʻokete ko eni ʻo langi ʻa e tauʻolunga, pea ko ʻetau tauʻolunga fakaʻosi ʻa e ʻaho ni, pea foki ʻetau polokalama ki he ongo faifekau. Ka lava leva e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ko eni ko e tauʻolunga ia ʻa e kāinga mei Haʻamoni. Harmony Place eni ko ʻenau tauʻolunga eni, fakafofonga atu ia ʻe he ongo kiʻi mokopuna eni ʻa e tangata lea, ongo kiʻi fānau eni ʻa e tangata lea, ko eni ʻoku na ʻi heni ke fai tauʻolunga he ʻaho ni. Ongoʻi ʻa e siʻi faifekau mo ʻene lea tama, mahuʻinga pē talangofua fai fila ʻo lau. Liekina, kae ʻumaʻā Mana pea mo ʻAtileti, kae ʻumaʻā Pelenaite. ʻE kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e tangata lea ko eni ʻaho ni ke fakafofonga pē ʻa e Harmony Place, pe ko Haʻamoni. Naʻe ngalo ai ke ne tala atu. Ko e ʻuluaki falemā ʻa e ko ē ʻi Fuaʻamotu, naʻe tuʻu ʻi Haʻamoni. Naʻa ku tupu hake pē au sio ki he fuʻu ʻāpiliki, pea u pehē ne au pe ko e hā, ʻo toki ʻeke ange talamai. Tā ko e kiʻi falemā naʻe tuʻu ai. ʻIkai ko e falemā ko ē ʻi ʻŌtea, ko e falemā pē eni ia ʻi Haʻamoni naʻe tuʻu ai. Ko e toki hiki eni longolongo ki Helemonga, taimi naʻa nau hiki ai ki ai, pea ʻikai ke ʻave falemā. Ka ko ʻenau tauʻolunga eni, tauʻolunga eni, ʻoku fakafofonga atu e kiʻi tangata ko eni tauʻolunga, Sione Junior, tauʻolunga ko eni siʻi kāinga mei Haʻamoni. Ko e kiʻi paʻanga pē ena ʻe taha. Liekina, fakamolemole. ʻOku ʻikai ke puli ia he fāmili hoʻo touʻanga naʻe fai. Mau lava pē ʻo tala, ka mau hanga pē ʻo ʻilo. Siʻi e ivi ia. ʻOku mau kole atu kia koe, ʻEiki pē. Ka ke haʻu muʻa ʻo huʻi e kiʻi tauʻolunga ʻo Sione, faʻo hoʻo kato, ko e meʻa ka haʻu foʻi sikaleti. ʻOua te ke toe, ko e hoa koe kuo, ke hoa pē koe hangē ko e lau, ke hoa pē koe mo Sīsū Kalaisi. Ko e tau tauʻolunga ʻoku ia. Ia, kae fakalāngilangi pē maʻa e kui ko eni. Kae puli ʻa mautolu siʻi touʻanga naʻe fai. Mau lave ai. ʻOku fakamālō atu. Tā mai ʻetau kiʻi tauʻolunga. ʻE tauʻolunga ia pē mei Harmony Place. Fai pē ʻe he fānau. ʻOku nau ʻi heni he ʻaho ni pea mo e taʻahine ngāue ko ia MC ʻoku moana ke fai ʻenau ngāue. Mālō. Tā mai ʻetau fasi ʻa tautolu. Tupuʻanga e fāmili ko Haʻano. Makau mai pē ko ia. Ko ia siʻi mokopuna ʻo Tamoa. Ko e lahi ia. Siʻi ia ʻi he kui ko ia ʻe tangata ʻe tahi tauʻolunga ko ia. Mālō. fāmili mei hala taha ʻi māmani ko eni. Pehē ke taʻofi ke taimi naʻe fai hangē ko ʻenau toko teka e foloa ko ʻetau lava ai. Ko ʻetau talunga fakaʻosi tāpuni ʻeni ʻaho ni. Fakakakato atu ia he taʻokete ko eni ʻo langi. Mālō. Mālō. Tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ke fai atu ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ki he kau faifekau, ʻa ia pehē foki ki homou ngaahi fāmili, pehē foki kimoutolu, ngaahi faʻē, ngaahi tamai, ʻa ia pehē kimoutolu kotoa. Fakamolemole, te u kiʻi fakanounou atu pē. Fakamālō lahi atu. Ko au, ko hoku hingoa ko ʻEpalahame Tuʻakiliafu. Ko e lahi au ʻia langi, ka ko e tuku pē ʻa e faingamālie ko eni ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō lahi ʻaupito hoʻomou tuku ʻa e faingamālie kotoa pē, hoʻomou ngaahi ngāue, ngaahi ngafa, ka mou meʻa mai ke fai hono fakalāngilangiʻi ʻa e ʻofefine ko eni, taʻahine ko Sustina Junior ʻIloahelotu Suli. Sustina. ʻO fānau. ʻO. Ko e kia taha. ʻE hoʻo fānau langi. ʻIo. Ka ko e ʻaho ni Susi. ʻE hanga fakalāngilangiʻi. I'm so proud of you. ʻOku ou kole pē ki he ngaahi faʻē, ngaahi tamai. ʻOku ou tui, ko e ngaahi meʻa ke tau ako kotoa. Ke tau tala pē ki heʻetau fānau fefine, mou nofo lelei. ʻOfa, fakaʻapaʻapa, talangofua, tokaʻi, ʻofa, poto. Fai, ʻo ʻofa ia. Tokolahi e fānau fefine. Kia tahe au ki he tuʻunga ko eni. Ko e meʻa ko ē. Tolo ʻi mata ʻi he pō ni, fakamolemole pē ʻoku kiʻi toe miniti ʻe taha. Ka ʻoku ʻoatu pē hoku loto. Fakamālō lahi ki he faifekau. Ka kio, ka pehē ko e taʻokete. Pehē kimoutolu hono kotoa kau faifekau. Mou meʻa mai pō ni. Fanga faʻē, ko e fanga faʻē kotoa pē, fanga tamai, fanga tokoua. Ko e ako ko ē pō ni. Ko e haʻu ko ē ʻa e taimi ʻe fakalakalaka ʻo fakatangata kita. Ko e ako ʻe tau, ako ʻe taimi, ke ku fanga kiʻi fānau fefine. Te mou ako, te mou ako ko Sustina. Fakalāngilangiʻi ia. Fakalāngilangiʻi ko e tamai, ko e faʻē. Ka ko e. Fakamolemole atu. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Fakamolemole pē, ka ʻoku tōnounou e fai fatongia ʻiate au. Mou kiʻi tehina. Ka pehē ki he faifekau, fakamolemole kimoutolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tuku pē muʻa e faingamālie ko eni. Ke ʻoatu ia ʻe hoku pule lahi mei he Haʻapai Masani. ʻE mou meʻa mai ke, ko e taulunga fakaʻosi pē eni. ʻE mou meʻa mai ki loto. Ko e ʻofefine ko eni, ko hono hingoa ko Heilala Suli. Pea mo Tupou, ko Tupou, ko Heilala, ʻoku fakahingoa ia ʻe tokoua ʻemau faʻē, ʻemau faʻē. Mei Foʻui. Pea ko Tupou, fakahingoa ia ʻe heʻemau kui, ko Tupou. Tokoua naua ʻi he tuʻunga ko eni. Ko e pē faingamālie ko eni ke ʻai pē ha kiʻi fasi. Fakaʻosi pē, ko ʻetau lava he pō ni. Fakamālō lahi atu. Pea fakatauange, ʻoua ngalo ke mou ō ki he ʻapi ʻetau Tamai ʻapongipongi, ke mou feʻiloaki ai mo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Tā mai ka fasi. Hoko atu. Fakafetaʻi. Kae tuku e faingamālie ko eni. ʻOku ʻi ai e pule lahi, lahi kulokula ko eni, toe kiʻi meʻa mai. Ke ʻange ʻa e maika ki ai. Ke ne ʻoatu ka ko e pule lahi ia. Fakamolemole atu ē. Mālō. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Fakatulou atu mo e haofaʻanga, kae fakapunaki mai mautolu ʻe he loto māfana pea mei Haʻapai Veo. Ko mau tangutu pē mei tuʻa mei he maka ko Pauline mo e ano hehea, ʻo mau fanongo ki he maʻalali ʻo e ʻaho, pea mau pehē ke mau sai ange ʻemau kau mai ʻi heʻemau tangutu noaʻia. Pea ko e ngaahi koloa, ko e ngaahi kātoanga foki ko eni ʻoku ʻeke ʻe he fefine ko eni ʻoku tuʻu atu. Ko hai hono hingoa e finemotuʻa ko ē ʻoku tuʻu mai ko ē? Ko Lute hoku hingoa. ʻA Lute ko ē mo Naomi ko ē he folofola. Ko ia. Fai ʻa e ʻofa ke hūfanga lupe. Pea kole ke hūfanga lupe ʻa e foʻi lupe ke ʻatu e foʻi hehea ke ke sē. Ke na makakala. Pea puna takai holo ʻi he haʻofanga ʻo ngali ʻeiki. Ko ia ai, ko e kiʻi ʻaho meʻa ia ʻe maʻu ʻe ki he faʻē faʻē. Ko e kiʻi tekiteki ko ia ʻo kiʻi ʻuhiki ko eni ʻoku foaki atu ia maʻa e faʻē faʻē. Kae pehē ki he kiʻi laʻi tapakau ko eni ʻoku tuku ko ē, ʻoatu ia ke tuku atu. Ko ia. Kae kole atu pē ki he faʻē faʻē, kātaki ʻo meʻa mai ʻo toʻo atu e tekiteki. Mālie, mālie. Pea ʻoku pehē hono fakakoloa kimautolu mei langi, pea ʻikai ke mau tangutu ka te mau tuʻu ʻo maʻalali. ʻOfa lahi atu ki he taʻahine birthday, Justina Suli, happy birthday, happy 21st birthday, God bless you. Thank you. Tā e fasi, mālō. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he siʻi fāmili ko eni ʻo tuʻa. Fakaaʻu mai pea ko e tautolu mo fakaʻosi he ʻaho ni, ki he siʻi fānau pea mo e faʻē ko eni. Aʻu mai, ne lave pē foki he maka ko Pauline, ʻoku ʻi ai e kiʻi māfana mavahe ia au. ʻA e lave ko eni he maka, ka ʻoku ou fakamālō atu ko e lava ʻi siʻetau ngaahi tauʻolunga ko eni he ʻaho ni. Foki ʻetau kātoanga, ʻe fakaʻosi ʻetau ngāue ko eni he ʻaho ni. Ka ʻoku ou kole atu ki he Taʻahine Peleti, ko hoʻo maʻu pē pea ke meʻa mai ʻoku foki mai, meʻa mai ongo faifekau, ke fakaʻosi ai pē ʻa e lea, ʻe fakakakato atu ia ʻe he kaunanga ko eni ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻaho, ʻe Sustina Junior ʻIloa ʻElopusuli. Pea ka lava ia ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻa e lea pea mei he faifekau, ia Masalesi, pea ke fakakakato leva ki ai ʻa ʻetau kātoanga ko eni he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō atu hoʻomou kei meʻa mai, ʻe fakaʻosi ʻetau ngāue, mālō. Before I say my speech, I just want to thank you all for still staying in here. Thank you so much for bearing with my little family. You are so loyal. Family is not an important thing. It is everything. Reaching the age of 21 was never an easy journey, and I'd be a liar if I said my life was too easy. This milestone that is known to mankind was more than just reaching the age of adulthood. It is a family celebration of what God has done in our lives as individuals and as a family. You may or may not know my family story, and it's been repeated the whole day. Teenage pregnancy, ridicule, little money, incomplete education, you name it. The life my parents brought me into was a struggling environment, but it was rich in God's love. Since I can remember, every time my siblings would complain about not getting certain things, my grandma would always pull this line out. "Consider yourselves lucky. Susie had nothing growing up, and she was still happy. Do the same." This statement was a daily reminder of my upbringing and a daily reminder of how far we have come as a family. ʻOua ʻe moʻui ngalo, Sustina. Manatuʻi pē e kakai naʻe ʻofa ʻia koe, talu mei ho valevale. One of my parents' core values was just that. ʻOua ʻe moʻui ngalo. Don't ever forget those who helped you when you had nothing. Don't ever forget those who helped you, who loved you when you had nothing. Being the oldest child, let alone the oldest daughter, is not an easy role. Or maybe I just take this role too seriously because I'm 21 now. From the day I could understand our native tongue, this line started being used on the daily from both my parents and my grandmother. ʻAi kātaki ke lahi, Sustina. You can imagine the amount of times I have rolled my eyes in front and behind closed doors. You can only be patient for so long, but in my case, it was a trying mission every day. My father would always remind me, "Make sure you love your siblings, look after them, And don't treat your little brother any different when he starts to grow up. And through these Tongan proverbs and my family's past experiences, it was always my job to lead by example, carry the load and cover for my siblings so they could get what they want. Life is too short to be envious and greedy, so leading with grace and love was the way to go. Like the Rev Salesi Faupula would always say to me, there is a season for everything. Sorrow, pain, joy, dance and laughter. And with all my trust in God, these different seasons have challenged me in ways I cannot fathom. The beauty of my life is not my face, unfortunately, but the people who have helped me in some way or another. To my mother's sister, Amanda, who flew in from New Zealand, she was there for my sisters and I from the beginning. Metalahi, you taught me tough love in ways I could not imagine, and you treat me just like your own. And your sisterhood with my mum has been nothing but pure love and closeness. Susie, do you have money? Susie, do you have any spare change? Can you drop me off to my mate's house? Does anyone know who this uncle is? Mesui? ʻIo. To the only uncle who thinks money literally grows on trees, 'cause he asks me that all the time. He is not here, and I wish he was. You guys know his journey with drug abuse and mental health. Although he's not here, I want to acknowledge him. He is one of my kau faʻē tangata. Ki heʻeku fanga kui naʻe folau mai mei New Zealand and America, Mana, Melenaite, and Matila, ʻAtileti. Ko e ʻofa lahi atu kia moutolu kotoa. Thank you for your support over the years. Thank you for dressing me up today. And thank you for loving me like your own. They wanted to help dress me up today, so I let them. As you can see, the amount of costume changes. These ladies were helaʻia taking care of me all these years, and it was only fit to let them dress me. Ki he fāmili ʻo e Haʻamuni, fāmili mei Fuaʻamotu. Thank you for attending today's Thanksgiving celebration. Some of these family members babysat me when I was a little girl and when my parents were youth leaders. Thank you for being active in my journey to womanhood. Thank you for caring for my family over the years in Hephzibah, in DY, and through our family events. As you are aware, I have been known as the Pālangiloi baby because I'm a bit whiter in skin. There is a reason for this. My grandmother Liʻekina, her mother, her name is Vinola Cook, and she breeds from Tongan, British, and Māori backgrounds. And I was lucky enough to inherit the fair skin. Like my Cook family who are here today as well, thank you for coming. Thank you for always being so kind and loving. Thank you for living out what our grandparents and great-grandparents wanted us to do. And I hope this isn't the end of our bonding as a family. As a preacher's kid, my sisters and I are doomed to sing wherever and whenever. Be prepared or get squared at home. We're blessed with our musical talents and we get it from different sides of the family, and I was blessed with the gift to play guitar. And from the day my mother knew I could play, she said, "Ke hoko pē koe kia Grandpa kātoa." Although he has passed, his musical talent still lives on. To my grandpa's side of the family, everyone from Golo, Fangufangu, Eliesa, and everyone who I haven't named, you know who you are. It is bittersweet because Katoa has already passed, but I'm grateful you all are here. Mālō e poupou, mālō e lotu, mālō ʻaupito e ʻofa. Losing people is very difficult and moving places can be very challenging, and having to adapt to that change is another difficult thing I had to face in life. When my mother became Reverend in 2014, her first placement was in the Illawarra at Dapto Uniting. Dapto is 2 hours south of Sydney, so it's semi-rural. My sisters and I were nervous moving so far away, but we met some incredible people along the way who helped us and made the move much easier. To my Dapto and Wollongong family, thank you for giving up your time to care for us when we were there, and thank you for still supporting us even though we're far away. Whilst we were in Dapto, we found a youth group in Sutherland, led by Rev Kamaloni Tuiono and Rev Salesi Faupula at the time, and we loved the atmosphere there as a whole. Thank you to the Soul Purpose family for making the time to be here today. Thank you to the youth for those late night beach drives to Cronulla. Thank you for always sponsoring my sisters and I and making sure we're safe. And thank you for showing us the fruits of what it means to just enjoy life and the people in it. My father's parents, Inoke and Pauline Suli, were missionaries back then, and my grandpa was the person who helped my mother accept Jesus Christ in her life. Cool story. Well, growing up with all of my cousins on my dad's side, they will know this. We would have family prayer, and at the end of the lotu, my grandpa Inoke would lift his hands just like this, say hallelujah seven times, and would say it seven times. To all of my brothers and sisters, my aunties and uncles from Vainī who came near and far today, who travelled from New Zealand, from Tonga, Salome, Sonny, mo e toenga e fāmili. There are not enough words to express my gratitude. Thank you for being my protectors. Thank you for always showing love. Although we don't see each other, when we see each other, the love is still there. I have the privilege of carrying my mehekitanga's name, Sustina. And although she's not here, I want to thank her, my fanga aunties, Alice Havea and Latu Tonga, and to your children as well. To my father's two brothers, Tuʻa and Uncle Josh, thank you for making it today. Neongo ʻosi hiki ʻa Pauline mo ʻInoke, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku nau kau pē ʻi he ʻaho fakafiefia ko eni. Another very popular village my father is from is Poʻui, and there are many family members here from my grandmother's side. To my Uncle Langilahi's children, Makeni mo e toenga e fāmili, I am in awe of the gift of love you offer to my family. Thank you for the speech today. Thank you for your offering of love. I also have family from Mofu, from Vavaʻu, naʻe lava mai he ʻaho ni. Mālō ʻaupito for sacrificing your time and money to be here. Thank you to my family from both of these villages who made it here today. For many years now, my parents have been heavily involved in the Uniting Church of Australia, especially in the Tonga National Conference. And I have been blessed to have gained more brothers and sisters in Christ through their work. Thank you to the ministers and your families for being a part of this celebration. You all have played a significant role in my life, especially in my faith journey. Through the Tonga National Conference, my mother was the leader of the second generational team, and together they took care of all of the young people at this conference. Together with my father, they adopted 20 more children to the family. Joyce, Virginia, Sione Manu, and everyone else of the team. Thank you for the never-ending laughs, advice, and growlings. You all have turned from friends to family real quick, and I'm deeply honoured to have you all still active in my life. Thank you for letting my siblings and I tala to you. There are not enough words of gratitude. Tony Floyd, Braden French, these two worked very closely with my mum before ministry and have become close friends. Thank you for supporting my family, my parents, and our Tongan people. Thank you for always sharing your wisdom. I deeply appreciate the bond we have. As I slowly finish up my never-ending rounds of thanks, I look around the room and there are some people missing. My grandfather, ʻAmipeleasi Katoa Paongo Kamisese. My grandmother, Pauline Suli. My uncle, Manu Suli. My grandfather, ʻInoke Vaimuni Suli Vakalahi. My great aunt, Susana Vakalo Saipau. And my deepest loss, Lofau Siliva ʻo e Funga Vailahi, Tomu Fauʻumu. I name these people because they left a legacy for me. They helped me become the strong woman I am today. Although I was born in Fairfield, and yes, I'm proud of it, I was brought up at Dee Why, and most of my learning and challenges were there. I formed the best friendships there and formed a strong sense of sisterhood, brotherhood, and familyhood. Ki he Sea ʻo e Kosilio ʻo DY, Ngaluʻumeʻi Kune. Sekelitali Francis Barani ʻo e Siasi. Thank you for loving me like no other. Thank you for trusting me with your kids to teach them in youth. Thank you for giving me the honor of nurturing their faith and walk with Christ. Thank you to the youth of Siaosi Kulupu and the community of Northern Beaches. And mo Taungofua, thank you for keeping me sane and letting me tafuluʻi you when I need to. My heart goes out to each of you, and I give thanks for the path you have paved for me. To the wider Northern Beaches community who is here, Rev Mata, Setuata ʻo e Siasi, Tōtaiola, Sione Vaka, and to the families from St. David's DY, thank you for coming today. I grew up surrounded by you all from as young as 4 years old, and yet you are still a part of my life. Thank you for the love you share with my family. A big call of thanks to my church friends from DY, Strathfield, Auburn, Tonga Parish, and to my high school friends. To my family and friends that flew in from interstate, I cannot believe you all made it here, and you're still here. Thank you for being loyal and supportive. To the lovely lady that made my beautiful teunga tauʻolunga and ngaahi teunga fakatonga, she worked tirelessly day and night to make it my own. Kalis Holani, you have five children of your own, you babysit on the side, and you still made the time to finish it and create a masterpiece. I'm so grateful and appreciate your hands and time. To your kids, you can have your house back now. A call of thanks to the caterers, Sifa and Selamanu. You both had the most difficult job trying to feed us all today, and you did an exceptional job. Thank you to the team that crafted the fruit table. I know it is not easy, and I appreciate your artistry. To my sister-in-law, Luciane Suli, thank you for providing the snacks for today's event. Thank you for always helping my family when you can. Big thank you to Makeleta from Melbourne and to your sister Makelesi for making and bringing the beautiful cakes. What a great addition to today's celebration. Thank you to my brother Vita Suli and your beautiful partner Leah for the party favors and for being a big help in planning this event. You both always go above and beyond, and I appreciate you both. Ki he kau faʻē huki. My auntie Vino and my uncle Tony. Loto hounga ʻaupito. So grateful for humbly taking that position today. I'm not used to it. I'm usually the person sitting down on the floor. But thank you, and to both of your families. To the most handsome uncle, ʻEpalahame Tuʻa Kineiafu Suli. Ko e ʻofa lahi atu, uncle. Ko e ʻilo pē ʻoku siʻisiʻi ʻeku tamai, ka ʻoku ke kei ʻofa pē ʻia au. Thank you, Uncle, for bringing in the pigs for today's feasting. Mālō e akonaki over the years of growing up. Although you can be fakahela, but Uncle, I still love you. You're still my another father figure to me. To Reverend Jason Kioa and Reverend Salesi Faupula, you had the most important job of blessing me and sharing God's message today. You both did a fantastic job, and I give thanks to you both for taking the time to prepare, discern, and share God's word today. Thank you for enriching me with God's light and love. As a preacher's kid, or known as a PK, you witnessed the hardships your parent faces as ministers. One reflection of being a PK is the ministers are nothing without their spouses. To Fatolina Kioa and Namoe Faupula, thank you for giving up your time to be here and for supporting my family and I. You both and your children have been significant roles We've cried to you, laughed with you, and shared memories. Thank you for sharing with us what it means to be a vessel of God. And thank you for always supporting my dear husbands in the ministry they do. My dear uncle, John Boat, AKA Sione Vaka, the master of ceremony today. Thank you for honouring my wish of leading today's festivities. You are one of the few elders I have left I still look up to. Thank you to Kepueli for the speech. Thank you to your families for the offering and for always treating me like your own. I appreciate you all. To my dear grandmother, my only living and breathing grandparent left. You have six grandkids, and I'm pretty sure I'm your favourite. Since the day I was born, you did more than I deserve, Nana. You protected me from Mum and Dad when I got in trouble, but you loved me most of all. There is not enough silver or gold or pearls in this world to give back the love, time and money you gave to me. To my two sisters, Liʻekina Amanda, Latu Simone, and my little brother Azariah Inoke Kilangisui. As soon as you were all born, it was all about you. My dear siblings who I hold close to my heart, thank you. There have been times that I failed to protect and love you. There are times I made you cry. Yes, I will admit it. I've had the honour of being your older sister, and it has been one of the most rewarding experiences to date. Last and definitely not least, we're nearly there, guys. Thank you for bearing with me. My parents. Thank you for making today happen. This whole journey of planning and stressing has led to this celebration, and it's all because of my parents' hard work and their trust in God. Thank you for loving me unconditionally, protecting me, praying for me, and giving the best advice a child could ask for. Thank you for the never-ending sacrifices you make. The last few months of my life so far have been the most challenging, facing various health issues, but yet you both have been my eyes and feet. Thank you for being my backbone. You have kept me sane through this all. Today you should be proud of yourself, not me. I am in too much debt to you, Mum and Dad, but I know I will finish school and pay all back with that psychology degree. But I love you both, Mum and Dad. Thank you, everyone, for being so patient. I'm really grateful. Thank you for taking the time to be here and celebrate. If I've missed anyone else, thank you. And now I'm going to hand it back to our MC. Ko e ʻofa lahi atu kimoutolu kātoa, mālō. Mālō. Ko e kiʻi paʻanga eni kuo lī muʻa ko eni. Mahalo ko ʻInasi. Fakamālō atu, lea lelei ʻo e ʻaho ni, mei he taʻahine MC ko eni ʻaho ni. Pea ko ʻetau fakaaʻuaʻu mai eni ʻetau fononga hotau vaka ke fakatautau ʻe he ongo faifekau. Pea ka hili pē kiʻi fakahohaʻa ko eni te u fai, pea ʻoange leva ʻa e polokalama kia Sālesi, ke ne fai e kiʻi lea, pea toki fakakakato ʻe he faifekau, ʻe Sēsoni Kioa ʻetau ngāue. ʻO Sālesi foki, naʻe hoko foki ʻa Sālesi ko e taha ia ʻo ʻeku kau Potungāue Talavou. Pea ko hono hoa Nāmoe, naʻe kau mo ia he Potungāue Talavou. Naʻe ʻikai ke u teitei ʻilo ʻe au ʻoku ʻeva e faifekau kia Nāmoe. Ko e taimi ko ē naʻa mau faʻa ō atu ai ki he ʻapi ko ē naʻe nofo ai ʻa Nāmoe, ke fai ʻa e uiui faikava ko ia ʻa Nāmoe, ko ʻemau tukituki ko ē he matapā, ko e faifekau ʻoku ne fakaava mai e matapā. Pea u pehē ange, Siana, naʻe anga fēfē hoʻo takai hake ʻo hū mai he loto fale ʻo e ʻapi? Pea fakafokifā pē, ʻe fai e maʻu koloa, fakatapui ʻa e faifekau, pea siʻi maʻu hoa kia Nāmoe ʻi he ʻaho ko ē. Pea ʻoku ou fakakoloa lahi, sio ki heʻeku fānau, kau faifekau, ʻoku nau lalaka he maama ʻa e ʻOtua. Sālesi, mālō e ngāue. Mālō e tauhi. Neongo ʻoku Foli e fofonga ʻo Hāloti mei he fononga mai. ʻIo ā ko koe ni kuo ke hoko atu. ʻOku fakafofonga atu e fakamālō. Pehē ki he faifekau, ʻa e sea mālōlō NTNC, ʻa e National Conference ʻa e kakai Tonga he fonua ni, Sesini Kioa, fakamālō lahi atu ki he mou. ʻOsi fai atu he taimi birthday ko ʻeku kiʻi fakamālō pē eni ʻaʻaku. Māfana, koeʻuhi ko hoʻomo kei meʻa fuoloa heni, ongo faifekau. ʻOku ʻiloʻi kapau naʻa mo puli, ʻo mo meʻa atu muʻaki, ko e mātuku ʻa e kakai ko eni. Ka ʻoku nau kei loto lahi, ko hoʻomo loto lahi. Mo au masi kau faifekau ko eni. Mei hoʻomo MC he ʻaho ni. Fakamālō atu kia moutolu. Mālō hoʻomou kei nofoʻi mai ʻetau kātoanga, ka ko e kātoanga ʻa e kātoanga, ko hono kakai ʻoku nau ʻi he kātoanga. Fakamālō atu kia moutolu, fakamālō atu Susi, mālō hoʻo falala mai, ka ʻoku ke ʻilo, ko ʻeku fakaʻosi. Kuo hoholo ʻa Kaikoa ʻo ʻikai toe lava ha ngāue, pea ʻoku ou pehē, ko ʻeku leveleva ai pē eni. Ka ka ʻi ai ha ʻaho ke mali ai, fakasio atu e MC ʻe taha, ko ʻeku lava ai pē eni. ʻOfa atu kia moutolu kotoa, fakatauange ki he ʻEiki. Mou maʻu ha Sāpate lelei ʻapongipongi. Fakamuka mātuʻa, ka feituʻu, ka mou haʻu mei ai. Ke mou foki mo e ʻEiki. Ke mau nofo mo e ʻEiki. ʻOfa atu kia moutolu. Mālō. Mālō MC. Fai ʻofa lahi atu kiate koe. Fai mo e malaki melie. Ke kuo hili. Ka fononga mai. Tuku muʻa ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu. ʻOsi fai muʻa. ʻE tā pē ke u toe. ʻE tā pē ki fatongia kuo toe fakakoloa kiate au. ʻE fai e kiʻi tokoni fakalaumālie ʻanenai. Ka te u tuku ki hoku hoa faifekau ke ne fakaʻosi ʻa e fatongia ko ia. Kae tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi lea nounou pē. Ko e mahuʻingaʻia ʻi he houngaʻia ʻa e fāmili ʻi he koloa ʻo e lotu, pea mo e ʻofa ʻOtua ʻoku fai. Susi, ke ʻilo pē, ʻoku vaʻavaʻa e fāmili. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau fili he moʻui. Kau eni ʻa e meʻa ʻe taha, ko e fāmili. Ka tau pehē ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻEiki. Pea ko ʻene hoko pē ha ngaahi kātoanga pehē ni, ko e ngaahi koloa ia ke tau moʻui. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ke tau toe haʻu ʻo talanoa ʻetau felāveʻi mo e anga ʻetau fononga he moʻui. Tuku muʻa ke u puke e kiʻi faingamālie ko eni. Naʻa ku lave siʻi ki he kiʻi fāmili ʻoku ou tupu ai. Pea moʻoni pē ia, ko e tuʻuʻanga kuloa. Kole fakamolemole atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku vaʻavaʻa e fāmili. Kae tuku ke u kiʻi fakamatala atu e kiʻi tuliki ʻe taha. ʻA e ka fekauʻaki. Moʻoni, ʻoku ou maʻu fakatōloua ʻe au e fāmili ʻa Susi, ʻi he tafaʻaki ʻene faʻē. Kiʻi motuʻa ko Sokatame Havea. Mali mo Tapaita. ʻI ai ʻene fānau. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Sela Havea. ʻI ai ʻa Melelomu Havea. ʻI ai mo Soana Havea. ʻI ai mo Sione Havea. Pehē foki mo ʻAna Moane. Ko e ʻuhinga ʻoku ou pehē atu ʻoku ou maʻu fakatōloua. He ko e tafaʻaki ko ē ʻoku pehē mo e fakahua ka ko e moʻoni. Ko e tuʻuʻanga kuloa. Ko e tafaʻaki ʻa Sione. He ko e tuongaʻane ia ʻa Melelomu. Melelomu naʻe mali mo Tēvita Havea ʻa Fīnau. ʻOku ʻi ai ʻa Seluvaia Tongi Fīnau. Mali ʻa Seluvaia mo Sālesi Moimoi. ʻI ai ai ʻa Mele Luisa Manunā. Mali ʻa Mele Luisa Manunā mo Mōsese Vaka. ʻI ai ai ʻa Tēvita Vaka, mo e pālangi ko ē naʻa tau fanongo ki ai ʻanenai. Vinola Kuki. Ko e ongo mātuʻa ia ʻa e kui ʻa Susi, ʻa Liʻekina, pea ʻoku ʻi heni mo e fanga faʻē ko ē ʻa Karisa. ʻI ai ai e faifekau, ʻe aʻu kia Sustina. Sione Havea, naʻe ʻi ai ai ʻa Mānoa Havea. Naʻe mali ʻa Mānoa mo ʻAna Palu. Maʻu ai ʻeku faʻē ko Soana pea Tukia. Ko e ʻuhinga ia ko au ko e tuʻunga kulo ia ʻo e fāmili ko eni. ʻI he tafaʻaki ko ē ʻa Sione. Kae tuku muʻa ke u kiʻi lave atu ki he tafaʻaki ʻe taha. ʻOku ou kole fakamolemole naʻa pehē ʻoku ou polepole pe te u fie hā ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo Sela. Sela Havea naʻe mali mo Kepueli Faupula. ʻE ʻi ai ʻena foha ko Lōpeti Faupula. Mali ʻa Lōpeti mo ʻUnga ʻe Totolo mei Hakau, mei Houma. ʻI ai ai ʻa Sau Faupula mo ʻOvaleni. Mali ʻa Sau mo ʻAsinati Kapapau. ʻI ai ai ʻeku tamai ʻa Hāloti. ʻE aʻu ia kia au. ʻIkai ke u tala eni ko ʻeku fie hā. Ka ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻomai kiate au ko e toʻu tangata hokohoko ʻe ono. Kuo tau fanongo ki he ui ʻa e ʻEiki, pea fehoko ko e meʻangāue. ʻE lau tokua ko e seini koula, ko e haʻa ko eni. Ka ʻikai ko e polepole mo e hikisia ʻa e fāmili ko eni he tuʻunga faifekau. Ko hono moʻoni ko e fāmili ko eni, ka talanoa ki he lelei, ʻoku ʻi ai. Ka toe talanoa ki he kovi, ʻoku toe ʻi ai pē mo ia. Palanisi e fāmili ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi kaveinga ʻo e fāmili ko eni. Ko e fakaongoongo mo e falala kakato ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai ai ʻa e māfana ʻi he manatu ki he kuohili. ʻOku ʻikai ke tau ʻi heni pē mo kitautolu pē ʻi he fale ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi toʻu tangata ʻi muʻa. ʻI ai mo e ngaahi ngāue ʻoku tau monūʻia ai kitautolu. ʻO aʻu mai ke tau lau, ke tau tāpuaki, ke tau koloaʻia ai. Susi, ke fanongo ki he ngaahi akonaki mo e ngaahi pōpoaki talamonū ʻoku fai kiate koe he ʻaho ko eni. ʻE hangē pē ko e meʻa naʻa tau kamata ʻaki, ko ʻene folofola ia. ʻOua ʻe ilifia, he ʻoku tau kau fakataha mo e ʻEiki ʻofa. Mālō muʻa fāmili, ʻetau kātoangaʻi e taʻu 21 ʻo e kaunanga ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke tau lave tautolu e ngaahi koloa ʻoku tau maʻu. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Ka ʻoku ʻikai ke tala e koloa ia ʻa ʻetau mahuʻinga. Ko ʻetau houngaʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku fai mai ki heʻetau moʻui. Pea fai leva ʻetau fakafetaʻi mo fakamālō. Kau fakataha mo e ngaahi poaki talamonū atu kiate koe ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOfa atu kiate koe Susi, kuo ke hoko ko e fefine he ʻaho ni. He ʻoku mau ʻilo hoʻo fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi tuʻa, ʻoku toe aʻu pē ki loto. Ko ia ai ʻa e mataʻikoloa ʻo ʻetau fononga, ʻo ʻetau tui mo e falala ki he ʻEiki. Ko e pōpoaki ia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOfa atu kiate koe, ʻofa atu ki he fāmili kotoa. ʻOfa atu kiate kimoutolu naʻa mou fononga mamaʻo mai ke tau kau fakataha ʻi hono fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he kātoanga fakaʻofoʻofa kuo tau fai he ʻaho ko eni. Leveleva e malanga ʻa e Tapu. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Talu hoʻomou meʻa heni, ko e ʻalu eni ki he houa ʻe 8. Tau ui ia ʻi heʻetau ngāue ko e full shift. Teʻeki ke u ʻalu ki ha birthday hangē ko e birthday ko eni. Full shift of many good things. Ke tau nofoʻi ʻa e houa ʻe 8 ke tau ikuna. Pea ko e ngaahi fakamālō ē kuo ʻosi fai. Pea ʻoku ou tui ko hoʻomou meʻa mai ko ena ke fai mou fai ha lotu tuku, ka mou mātuku atu ʻo mālōlō. Ko ia ʻoku fakamāʻopoʻopo kotoa ʻa e ngaahi fakamālō, ngaahi ko ē kuo tau fanongo. Pea fie fai pē ha kiʻi fakamālō mo tau kiʻi pasipasi pē ki heʻetau MC ʻo e pō ni. Sema. He ko e taha foʻou kiate au ʻa Sione Vaka. Ko e feohi pē he TNC he taʻu kotoa. Pea ʻoku ou fiefia he ma toe felōngoaki he ʻaho ko eni. Teʻeki ke mole hono talēniti MC, ka ʻoku toe fakautuutu ange hono talēniti sētuata. Ko ia, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻosi e pō ni, ʻe foki leva ʻo hoko atu hono fatongia sētuata ʻapongipongi. ʻOku ou fie fakamālō foki heni kia Paula Moimoi. Ko e tokotaha ko eni ne ʻave ʻa ʻetau polokalama kakato ki he ngalu ʻea mo e ngalu ope. Pea ʻoku ou tui, ko kinautolu ko ē te nau meʻa mai, pe ko e pō ni, pe ko ʻapongipongi, ʻi hono hanga ʻe Paula ʻo upload ki heʻene meʻangāue, te nau meʻa mai ki he kātoanga lelei. Te nau meʻa mai ki he kātoanga ʻoku lāngilangiʻia ai e ʻOtua. Pea fiefia e kakai, pea te nau manatu ai ki he Saame 23. ʻOku te nau mamata mai ki ha kakai ʻoku fonu mahuohua ʻenau ipu he fiefia. Te nau mamata mai ki ha kakai ʻoku ʻi ai e tēpile kuo teuteu ʻe he ʻOtua ʻo keinanga e fāmili, ngaahi fāmili kuo tau fakatahataha mai ki he fai e kātoanga ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ou fie fai pē ha kiʻi fakamālō lahi kia Paula Moimoi, tau pasipasi pē kia Paula. ʻOku ou talanoa pē mo ia, ne talamai pē, ne fai pē ʻene kiʻi ngāue, ko ʻene tangataʻeiki, ʻikai ke ne toe lava ʻo ʻalu ki ha feituʻu, ka ʻoku ne fai ke meʻa ki ai ʻene tangataʻeiki, ke toe meʻa ki ai pea mo māmani kātoa. Ko ia fakamālō atu, Paula. I just want to close with, because we've had all the thank yous, it's just time for us to come to the end. And what a wonderful day. Again, like Salesi, want to thank Justina ʻIlohelotu. Her name speaks for herself. Justina is only known in worship or in church. That's what the name says. I had a little look because I was trying to find out what Justina means. And when I heard today about the Funga Harmony, or harmony in Fuaʻamotu. I was smiling because I found the root of Justina. It comes from the Latin word Rutina or Justina, and the translation is justice and fairness. So that's the name of Justina. And the two actually link together. That there is no just if there is no fairness. Can I also add, there is no peace if there is no justice? In the embodiment of the person that we've just celebrated her 21st birthday today, she is the embodiment of fairness. Another meaning of fairness is she's beautiful. But she's a person that I believe she's fair to everyone. And she's a person that carries the justice, you know, speaking on behalf of the one who are lower than ourselves. What a wonderful celebration today. What a wonderful link to harmony, because harmony is about that. Harmony is about justice and fairness. So I just want to leave us with that, with all the thank yous to Reverend Carissa and another Reverend Langi, not yet ordained. I always tease him that he's a faifekau not ordained. But all together, we have enjoyed today. And could I, before we sing our last hymn, and the last hymn talks about God's love, and it will be our prayer. So after the last hymn, I'll say the benediction, and then we can all go in peace. But I just wonder if we can all stand and say three cheers for our birthday girl today before we sing our hymn. So, you don't need to stand, Susie. Just three cheers for Sustina ʻIlohelotu. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Thank you. ʻA e himi fakaʻosi, pea te u kole atu kia Sustina, fakataha pea mo e kau faʻē huki, ko e taimi eni ʻoku tau level tatau ai. Mo kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga ʻetau hiva, 566 himi, ko ʻetau lotu pē ia. 566, Sīsū he fotu he tokomano, masani hake he meʻa fuli pē. Toki tumu ʻo ʻafeitaulalo, siʻi ʻofaʻanga hoku laumālie. Sīsū he fotu he tokomano, masani hake he meʻa fuli pē. Veesi fakaʻosi, ko e fakaʻosi ʻetau lotu. Tau hiva, mo tau kuikui. Sīsū, toʻa e loto ni ʻoʻoku, silaʻi ke ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe. Ke u mate mo moʻui pē moʻou, ʻe u nofo ai pē ʻo sio taʻemele. May the peace of God that passes all our human understandings Protect our hearts and our mind in Christ Jesus. Pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa ʻi he pō ni, pea ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki mai kāinga, ko e toenga ena ʻetau meʻakai ʻoku ʻi mui pē. Hanga ʻe he kau keita ʻo peki ki he ngaahi plastic bowl. ʻAlu atu pē ki mui, ko e meʻa pē ʻoku ke fie toʻo, pea ke kātaki ʻo toʻo, ʻalu atu mo ia, ke tokoni atu ki he kau keita, ki heʻenau ngāue ʻoku fai. Tuʻu hangatonu pē ki mui, faʻiteliha ko e hā e meʻa ʻoku ke fie toʻo, pea ke toʻo mei ai. Ke tokoni ki he ngāue ʻa e kau keita, kātaki.